Kuu le soto miŋ ye a loŋ n lafita ka a fo puru moo doolu ye karaŋ wo kuwo la, janniŋ i be musoolu futuu la. Nduŋ musoolu fanaŋ minnu kanata naŋ wo futuu siifaalu fanaŋ kono, i ye karaŋo miŋ taa wo kuwo to. Doolu silata baadiŋ baa futuwo la. I ka koridaa baa doo je, moolu siyaata a kono, a lanna tambita. Piisi be wo koridaa le kono, diina koridaa ndiŋo doolu ti, musoo le jikoo soto, i futuuta minnu diŋolu ye. Ali lamoyi niŋ hakkiloo. I ye a moyi le. Ali ŋa karaŋ ɲoo la. Niŋ moo bulata masiiboo kono jaŋ, wo masiiboo is here to teach. Feŋ feŋ i ye a je accidentoo jaŋ, woto a koleyaata, woto a yankankatoo laata moo le kaŋ. Ali si a loŋ ko a beteyaata baake, moo jamaa le ka karaŋ wo kuwo la. Very disappointing. Bari janniŋ n bi taa la musoolu kaŋ, aniŋ janniŋ n ka taa baadiŋolu to, musoo be futuuriŋ daameŋ to, a baraka baake. Musoolu be futuuriŋ ko, janniŋ n be taa la wo bitaŋ jawoolu la kuwo to, n be a dati la kewolu foloo la. Miŋ ka musoolu futuu ka i samba kati i sindaaliyaa. I be musoo futuu kaŋ, i be a samba kaŋ jee. Ali la suwo kono, i faŋo ye a loŋ ko i niŋ minnu bota kono kiliŋ, wolu maŋ beteyaa. Ali be jaŋ, ali be futuu kuwo to. I la moolu maŋ beteyaa. I lafita wandi diŋo bondi la naŋ hakkili tenkuŋ koridaa kono. A faa koridaa kono, jee mu kono faa suwo le ti. Hakkili tenkuŋ suwo le mu wo ti. Feŋo miŋ diyaata a ye, a ka wo le duŋ wo dulaa to. I ye naa wo futuu, i ye wo samba ali yaa. Ali la moolu ko i te a je la a ka ganilaalu duŋ. Ali la moolu ko i te a je la a ka samata kutoo duŋ. Anduŋ kabiriŋ i ka a futuu, i ye a tara a faŋ maintenance, a faŋ sindi wo dulaa to. Ali ali daalu fucking yele, ali ye tooɲaa fo musoolu ye. Ite ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ. I ka musoo samba family miŋ kono, wo family ɲiŋ niŋ wolu kontonta, i buka siimaŋ. Musoo miŋ i ka a cika, i ka a samba naŋ ali la family kaŋ, fo ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ musoo be tentindiŋ? I ka ɲiŋ ne ke i taa, ali ka ɲiŋ ne ke ali ye wandi diŋolu futuu, ali ye a samba ali yaa. Greedy baa, konkoo dunta ali la family fo labaŋo. Moo buka feŋ ɲimmaa duŋ wo dulaa to. Because niŋ i ko i be feŋ ɲimmaa duŋ na family doo kono, i ka a fo ntolu konoo maŋ faa, ite be ɲiŋ feŋ di, i ka ɲiŋ feŋolu minnu duŋ jaŋ. Ali lamoyi niŋ hakkiloo la, ŋa jambondi kuu ke a ye seneyaa, moolu ye a understand n lafita daameŋ fo la. Family doo bi jee, wo mu fuwaari koridaa le ti. I ka taa musoo miŋ cika naŋ, janniŋ i be a cika la, a ka paree ɲaa miŋ ke, fo ite ɲaa le te i taa. I ye taa wo musoo cika naŋ, i ye a samba ali la family kono. Ali la family, i ka kontoŋ bukooloo la, aniŋ i ka siimaŋ ɲankataŋo le la. Wo musoo niŋ a la samata baalu naata, a niŋ a la ɲiŋ kurutu kontindiŋ baa kataŋolu naata, a niŋ a la farafara bayi baa kataŋolu cikata naŋ futuu sitiluŋo, a niŋ i naata naŋ. Niŋ wolu ko, niŋ a ko a be wo duŋ na koridaa ɲiŋ kono, suukononkoolu ka a je le, ntolu konoo maŋ faa, ite si ɲiŋ feŋ siifaalu duŋ jee kaŋ ŋa ɲaa. N lafita dulaa le fo la de. Bari hakkilimaalu ka a understand baake, because minnu meeta n jiibee la, wolu ka a loŋ ne ko kat samba diŋ, ntolu dalita i la le saayiŋ. Kuwo doo bi jee niŋ i ko i be a maa la, hani i maŋ futa a ma faŋ, ntolu ka a loŋ ne i lafita taa la daameŋ. Ala baraka baake. N batu ŋa arrière kooma ŋa programoo dati. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Dee, Almami bee Solomon taa beŋo siimaa baa jata kendeyaa, yiriwaa niŋ tankoo, m be kuwo kuu to kulloo to bankee Mansa Tallaa, ali be londiŋ Alamaa, Ala ye n deemaa. M be kuma la baari musoolu le foloo la. Atolu minnu ye a loŋ ko daali n ka wuliyaalu fo ali ye, n ka ali futuu, n ka ali samba n na koridaalu kono, nasoo niŋ mooriyaa dammaa le be laariŋ n na koridaalu kono. Ali kana naŋ jee. Futuu buka baraka wo koridaalu kono. Ali karaŋ kewolu la. Kee jamaalu ka naa ka i faŋ ɲiiɲandi, romantic kuu diyaamoo i ka wo le fo ali ye. Wolu la koridaalu kono, faadiŋ keloo le be jee. Doolu la koridaalu kono, i maŋ wandidiŋ mutoo noo. Kewo la daadiyaa, faniyaa fo, tubaabu duu siyo, ka a faŋ ko ate le mu kuu bee noo kewo ti. Wo ka naa ite brainwash jaŋ ka taa ka i futuu. Futuwo ye taa 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 6 months rek a ye duŋ ɲoo to. Because muŋ ne mu, i greedyta baake. A ye tuloo soso jeene kuwo la. A ye a faŋ ke ko ate Europe be ate le buloo kono. Woto a ye a faŋ ke ko ate le mu kee romantic riŋo ti kewolu kono. Wo ye naa ite nene, wo ye taa wo koridaa ɲiŋ kono. Niŋ i futata koridaa to, wo moolu, kewo doo be i nooma, a la moolu maŋ kulu. Niŋ i ye i faŋ korontondi jaŋ, i ko i ka taa futuu because of kee kuu diimaa le fo i la suwo kono, keloo le be wo to. I ye taa bo naŋ ali la koridaa kono, i ka taa i la faadiŋ kele koridaa kono, miŋ ye a loŋ ko futuu buka baraka wo to, moodiŋ buka baraka wo to. Kewo ye tooɲaa fo i ye, a bota family miŋ kono. A baamaa hee, a ye musoo doo le londi a ye, a ko a ye a futuu. Niŋ a baamaa maŋ lafi i la, a maŋ lafi i la. Aduŋ n kana wo kuburu. Kewolu ye wo koyindi musoolu ma. Bari i ye taa i musoo samba wo dulaa to, musoo doolu ti i futuuta kewo doolu, wolu hani saayiŋ i maŋ diŋolu soto noo, baamaa ye musoo konoo siti, a ko a te wuluu la wo koridaa kono. A diŋo niŋ wo te dimbaayaa la. Wo dulaa dinkata le, n te jee maa la. Ŋa arrière kooma. Baadiŋolu, masiŋo be kandi kuwo to. N ka miŋ fo ali ye, wo le be jee. M baari musoolu, m batu ŋa dati atolu fanaŋ na foloo. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ kewo lafita i futuu la, i kana i faŋ duŋ a bulu wo ɲaa. Kewo ɲiŋ na family korosi fo a konoo kono warabaata le. Family warariŋ baa doo be jee. Keloo le be doolu kono de. Family warabaa doo be jee. Niŋ i futuuta wolu ye, I futuuta wolu ye. Moo buka baraka wo koridaa kono, ŋa i je jaŋ ne. Minnu baariŋ musoolu futuuta koridaa baa doolu kono. Ali lamoyi niŋ hakkiloo, niŋ n ko ko koridaa baalu, i si taa a fo ko kana a fo a bee. Lamoyi niŋ hakkiloo la. Ke wo ke against Soŋobaa le de. Family koridaa baa doolu be jee. I ka, jumaa le ka n call koteke? Jumaa le be n call kaŋ? Ali ka moolu je online, ali ka moolu call. Niŋ ŋa ali block, a maŋ hadamayaa. N ko n ka ɲiŋ ne fo, waati wo waati n ka tara ɲiŋ complainoo dii la waati wo waati. Niŋ ali ka moolu jiibee live, ali ka moolu call naŋ. Ɲiŋ Messenger, niŋ ŋa ɲiŋ, wo le na waatoo doolu faŋ, niŋ ŋa a delete faŋ, n ka dahaa. Kewo nama ne futuu la. A kisikisi foloo. Bitaŋ jawu baalu le be laariŋ futuwolu kooma, i ka moolu batu i ye naa. Musu jamaa la futuwo banta, bitaŋolu le ye a baŋ. Alikiyaama loo be mee la. Ali ŋa karaŋ bitaŋ jawolu la kuwo la. Kewo la kurutoo kana i ɲaabo. Kewo la tubaabu duu kana i ɲaabo. A la jiboo kono kana i ɲaabo. Kewo la ɲiiɲaa kana i ɲaabo. I kuŋo fucking yele. Ali ka tara siiriŋ jaŋ ne, ŋa ali je internet, ŋa ali fucking safee, ali la WhatsAppolu kii naŋ, ali ka i kii naŋ. Kacaa 1 week rek ali soŋ moolu ma, ŋa ali fucking futuu, ŋa ali samba n na evil family kono. Ali buka sii noo wo dulaa to. Ali te sii noo la jee. Because niŋ kewo ka naa naŋ, a mu miŋ ti a buka wo fo. A maŋ ke miŋ ti a ka a faŋ ke wo le ti. A be soto la ɲaameŋ. Ali family kono fucking kisikisi. Ali ali hakkiloo yele, ali ye ali hakkiloo taamandi ntolu la kuwo to. N ka naa naŋ ne, ŋa ali je internet, ŋa ali safee. Ŋa bo naŋ tubaabu duu, ŋa n faŋ ke ko ntolu le mu tubaabu duu jata, feŋ, ntolu le taa mu ɲiŋ la, i la second caaboo ɲiŋ ye a karafa ntolu la, ntolu le mu vice chairman ti, ka mara ɲiŋ la banku bukoo la, woto la kodiraŋ keesoo. Fo ite maŋ hakkiloo soto. Haa? Niŋ n naata ŋa ali futuu, ŋa ali samba. Ntolu kewolu buka problemoo soto waatoo doolu. Family le ka problemoo soto. Niŋ Ala ne tambita faŋo, kewo ka miŋ dii i la futuwo tooyaa kamma, i ko i ka a dookuu le. I ye a tara i ye i koro fula boŋ, i ka a fo ko ka i futuu waatoo, i futuu kutoo. I buka ɲiŋ feŋ siifaalu duŋ. Futuwo taata sanji kiliŋ rek saayiŋ, i faratita. Wo ye a tara a maŋ ke faratoo ti. Itolu le ye a je faratoo ti. Moo diŋ buka baraka wo to, niŋ i ko i be diyaamu la ko i naata futuwo la, i muɲa. Haa, jaŋ ntolu la jaŋ, kufaŋo buka ke jaŋ, wo paree baa te ntolu la jaŋ. Ali ali daa fucking soroŋ. Anduŋ wo bitaŋ musoolu minnu ka tara jee to, i ka dokoomaa la musoo batandi, kewolu la musoo, ali ali fucking wo fintindi ali ye taa ali futuu. Ali be tara la siiriŋ wolu ɲaama, kewolu ka naa i ka ali jeeni ali baamaa koto jee to. Ali ka bo ali baamaa dampaŋ koto, i ka taa i ka ali dogi saatee kono. Muŋ ne ye atolu muta? Ite fucking finti la i taa i futuwo la, i wandi musoo bula. Haa, ntolu la suwo kono jaŋ, paree baa te jaŋ, freedom te jaŋ, i naata futuwo la. Baamaa la feŋo la a si i kuu noo ne, no problem. Bari i ka baari musoo je jee, i ka i la feŋo naati ka a jurumaa, i ka a fo ko haa, i be muɲa la futuwo, futuwo te fucking muɲa la, niŋ a naata ɲiŋ lasiloo la. Atolu baari musoolu minnu maŋ futuu foloo, ali bi tee la ɲiŋ futuu siifaalu le kono, ali maŋ ali hakkiloo fucking yele. Society bee kuuranta. Baamaa ye a la feŋolu juuma rek, i baari musoolu maŋ soŋ futuu la, i maŋ soŋ ka taa futuwo la. Club upon club, selfie, Snapchat, TikTok, a banta. Ali ye ali la futuwolu fucking baŋ, ali taata sii ali la suwolu kono. Ali kotoomaa niŋ ali dokoomaa la musoolu bi jee, ali be wolu detendi la jee. Ali ye a fucking teŋ jee ti. Musoo wuluuta koridaa miŋ kono, jee maŋ ke a yaa ti, a keemaa yaa le mu a yaa ti. Wo koridaa kono, wo musoo miŋ naata futuwo la jee, ate le yaa mu jee ti. Niŋ ali baamaa te tooɲaa fo la a ye, Ala si kumakaŋo tunkaŋ a bula foɲo kono, miŋ be duŋ na ali tuloo fucking kono. I wuluuta koridaa miŋ kono, jee nte i la fucking koridaa ti. Taa i keemaa yaa, jee le mu i keemaa ti. I la koridaa ti. I keemaa ye musoo miŋ futuu, ali niŋ a maŋ bo wuluuɲaŋo kono, ali niŋ a maŋ bo naŋ wuluuɲaŋ kiliŋ kono, i ye a bondi naŋ koridaa doolu kono, i ye a samba, jee le mu a yaa ti. Ali ali fucking wo fintindi wandi koridaa kono, ali ye taa futuwo la waayi. Moolu la musoolu maŋ i miijii noo. I be musoo futuu la, i be a samba naŋ koridaa kono, jaraboo, hadumoo, greed. I musoo futuu, i ye a samba, i baamaa, kabiriŋ i faamaa ka a futuu, a ka a samba naŋ koridaa kono, a ye i faamaa la moolu tara jee le. I ye a buuɲaa, i ye a muta kuu, i ye a tenkundi. Muŋ diŋ siifaa le mu ite ti? Fo ite baamaa niŋ juloolu kurunto naŋ, a naata i faamaa la futuwo kono. Ali be jee, ali be wandi diŋolu batandi la, kala maŋ fucking finti ali ye taa ali futuu. Muŋ ne ye atolu muta? Miŋ faŋo maloo faŋo warata i be jee, i be i baamaa dampaŋ koto. Kewolu ka a ɲori i siŋ fara fuloolu teema, hani saayiŋ i baamaa bi jee a ka wo loŋ. A maŋ i fucking baayi i taa i futuu. Bari i ye a loŋ muŋ ne, brother, i la musoo niŋ i ye a bula jaŋ because of family le ka i soso jaŋ. I ye a loŋ i mu faloo le ti. I ye i la musoo futuu, i ye a samba jee. Family ka kuburu ɲoo kaŋ. N ko moo kiliŋ niŋ moo be daajiyo tupaa kaŋ a be sinaŋ na le. I la musoo i ye a kuru le. I be a korob kaŋ ne puru i ye a bula. Niŋ i tawta ɲiŋ musoo bula jaŋ, Ala be kuu ke la i la. Niŋ i ko i be diyaamu la, baadiŋ buka baadiŋ fayi. I ɲanta i lamoyi la ntolu le la musoolu le bi naa niŋ jika kuruŋolu. Niŋ i maŋ a ke kuu, i ye a bayi, bari jaŋ mu ite le ye a ti baadiŋ buka baadiŋ put down. Don't give a fuck about that. You marry, i baamaa, kabiriŋ i ka a futuu, i faamaa don't give a fuck. Niŋ i ye wandi musoo futuu, i ye a samba naŋ, niŋ a kuntuta a maŋ tafu. Tooɲaa fo jee. Kana jiibee wuluwo, i baamaa wafu jee, a ye a landi ɲaamoo kono jana. I la futuwo kuruntu. Because i faamaa loota i baamaa ye jana, a ye keloo le ke jaŋ. A ye baamaa faasaa le anyhow. Niŋ i ye a kisikisi baake, i faamaa niŋ a faŋo baamaa la moolu, a niŋ wolu kuyaata le. I faamaa niŋ a kotoomaa niŋ a la baadiŋolu bee, a niŋ i kuyaata i baamaa la kuwo la. A kisikisi. So i musoo miŋ futuu, i ye wo samba naŋ, niŋ i be tajiranteeyaa la wo kaŋ, i be wo faasaa kaŋ, i ko haa baa, i buka baa jalayi, i la futuwo, ɲiŋ futuwo maŋ taa fucking siti la baamaa ye. A sitita Ala le ye. I faamaa niŋ i baamaa la futuwo sitita Ala le ye. Muŋ na i baamaa ka a fo ko ite la futuwo, i be wo ke la ate le ye? A fucking bondi wo futuwo bala man. I ye i la baari musoolu fucking bayi wo futuwo bala man. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? I be moo wo moo futuu la, i be a samba naŋ koridaa kono, wo koridaa moo nene buka baraka. Foloo foloo, koridaa doolu bi jee, i faŋolu le ka i diŋolu la futuwolu baŋ, i faŋolu le ka i baarinkewolu la futuwolu baŋ, i faŋolu le ka i la moolu la futuwo baŋ. Wo koridaa kono futuu jelu le banta wo to? Baamaalu le ye wolu baŋ, sistasoolu le ye wolu baŋ, ali ali fucking fintundi ali ye taa ali ye futuu waayi. Ali la faanoolu kono tolita ali baamaalu koto jee, ali baamaalu koto jee, kewolu be ali jeena la, ali be kewolu walla, ali bi taa ali bi naa. It's very shameful, man. M be a sumuyandi la, m be arrière la domandiŋ. Baari musoolu, atolu minnu be n jiibee kaŋ jaŋ. Ali be beŋo to, ali be n jiibee kaŋ jaŋ, ali maŋ futuu foloo. Niŋ kewo lafita ka i futuu, a ka i samba. A la family kono jiibee foloo. Jumaalu le be bitiriŋ jee? Family doolu, aniŋ doolu bota muuboo to kiliŋo kono, wolu maŋ beteyaa. Illaahi wala te, i maŋ beteyaa. Family niŋ a lanna tambita wara la baake. I ye Senegal je le, ŋa a compare with Gambia. Ŋa Nigeria compare with Gambia. Nigeria i siyaata le fo i ka ɲoo sacrifice. Yahoo, yahoo boys. Fo m buka i moyi ɲaamoolu niŋ saatiolu kono. M buka a moyi ko Nigeria warata le fo i ka ɲoo domo. Thank you. Koridaa la dandooyaa doo be jee, a beteyaata baake pour musoo ye taa laa wo kono. Koridaa seddeta ɲaa wo ɲaa, i be i nii jii noo la wo le kono, diina family baa doolu ti. Family baa doolu fanaŋ be jee, i be i nii jii la noo wolu le kono, diina ka tambi koridaa doolu la detoo ti. Because koridaa doo deteta, wo ka a mankutoo le fo i ye. Ko jaŋ niŋ i dunta jaŋ foɲoo te sii la, niŋ i ye a je Ala ye ɲiŋ koridaa detendi, evilolu le be laariŋ jee. Bari family baa doo fanaŋ bi jee, a corrupta, wolu la ŋaniyoo la sunkaŋo, niŋ Ala maŋ wo koridaa warandi, a te beteyaa la, foɲo te duŋ na wo dulaa to. Bari koridaa wo koridaa ka a faŋ ne fo i ye. Family korosi i ka taa laa daameŋ to. Futuu baŋo mu taarikoo le ti miŋ ye a loŋ ko marqué le musoo niŋ a ka yaayi la duniyaa daa wo daa. Moolu la futuwolu banta bitaŋolu tooyaa kamma. Ite ko ite te karaŋ na futuwolu minnu banta bitaŋolu tooyaa kamma. Pour niŋ i be futuu la i ye a loŋ ko n ka taa daameŋ to jee le kummaata. Musoo buka futuu kewo ye. Musoo ka futuu kewo baadiŋolu le ye. Fo i maŋ wo loŋ, moolu ka keloo package le a bula leetaroo kono i ye a kii. I be daa wo daa ka naa i tara jee le. Sakantuma i ka taa i laa family miŋ kono. Kewo naata i kaŋ ko a lafita i futuu la. A la kurtoo fucking tu jee, miŋ be laariŋ a la kurtoo kono, tu jee, i hakiloo fucking bondi wo kurtoo kaŋ. Muŋ ne ye jeene kuwo dii atolu ye? Niŋ ali be kacaa la 1 week, jeenoo rek n ka tu wo la, telephone fucking sex. Wo doroŋ ka tu wo la jee to. Kurtoo fucking jenkendi. A be laariŋ tubaabuduu le, don't fucking care a be tubaabuduu le. Haa, ɲiŋ be laariŋ daameŋ to kay, mashallah, hani a maŋ taama la tubaabu, a la suwo kono, wolu kay, walla, mashallah, ɲiŋ wo a handsome ta le, handsome wo le mu a ti woto, i la family kay, mashallah, a be i bulu jee. Don't fucking care about that. Futuu baŋ taarikoo, wo la kuwo miira. Niŋ i la futuwo banta kiliŋ fula, i taata daa wo daa, i ka ke second hand le ti. I maŋ i fucking fara paketoo kono. Kewo niŋ a naata ko a be i futuu la, a la family kono jiibee. Sister jelu le be i bulu? Sister le ka futuwolu baŋ baake. Sister jelu le be i bulu, a ye i konti i ye. I ye wo sisterlu jiibee. Suufoolu ka lamoyiroo ke le. Ɲaa mankutoo kunkoloo kono, korosiroo lemu, tuluhuwo be kunkoloo bala, lamoyiroo lemu, masiŋolu be konoto Ala tooyaa kamma. Ɲinnu bee soo ɲoo kaŋ, three common senses wolu use. I ye hadamadiŋo korosi. Taa i la family kono kontondiroo la. Futuwo lemu, ɲiŋ maŋ ke fucking date ti. Taa i la family kono kontondiroo la. Kana taa jee, haa, m bitaŋ fentalu be ɲaadi sembe. Ali be kacaa la, i be saŋo, walla m baamaa bi jee. Are you stupid or what? Hani i taata jee to, i ɲaa kalaŋ kalaŋ, i hakkiloolu fayi duuma. Hadamadiŋo ka luusu fula le soto. Miŋ be biitaaroo ke la santo, aniŋ miŋ be biitaaroo ke la duuma. Luusoo miŋ ka biitaaroo ke duuma, wo le ɲanta garaawo la diina miŋ ka biitaaroo ke santo. Wo le ɲaa ɲanta diyaa la diina miŋ ka biitaaroo ke santo. Luusu kiliŋo joloŋ duuma, wo ye diboolu moomoo ka moolu daajikoo korosi duuma, because i mu luntaŋolu ti, i ye miŋ maaboo i koo meŋ maŋ wo loŋ. Hadamadiŋo ka korosiroo ke, kana futuu minnu ye. Sistandiŋolu daajikoolu korosi. Bari i ka moo doolu je jaŋ ne, musu kuloo marante i kaŋ kono le ka i kundaa. Fo labaŋ faŋo, niŋ i be musoo kii kaŋ i la moolu ye a taa kontondiroo la. Wo ka ate le je i be i topatoo, i ye i baadiŋolu programme. Ko luntaŋo le ka naa dukata, ŋa ali maa nene, ali a entertain. I ye i la evil act muta, i ye a bee maabo. Ite musoo miŋ ɲanta futuu la i to le, niŋ i taata jee kontondiroo la, i ka i faŋ pretend comme moo kendoo le mu ti. Luŋ foloo futuu sitiliŋo itolu le ka tambi a se bitaŋo. Niŋ futuwo sitita, a pareeta rek i ye i daajikoolu fintindi. Fucking karaŋ, niŋ i ka taa jee to ka taa diibeeroo la, i daajikoolu korosi. Ka naa koronto ka futuu moo ye because of fucking naafuloo. A ye jeene kumoo miŋ fo tiloo. Niŋ a ye suufoolu soso jeene kuwo la, wo keta mind control le. Ali ɲiŋ telephone fucking sex tu jee. Wo le ye a saabu futuwolu buka, because munoŋ, ali ye futuwo foundate niŋ jeenoo le la. Ali ye ɲoo sayindi jeene kuwo la. Niŋ ŋa i muta m be a ke la jee le, a ye kontiŋ ŋa i juu teleŋondi pa a ye wulee. Ali ye ɲoo soso wo kuwo la, stade jumaa i be wo le noo la n ye. Ali ye wolu le kaccaa naŋ. Futuwo taata loo wo kaŋ, buŋo be boyi la le. Wo le mu ɲiŋ ti 3 months, 6 months, 1 year futuwo be janjaŋ. I kuŋo fucking yele ko kana i saŋ jeene kuwo le puru i ye futuu a ye. I kuŋo fucking yele. Niŋ i taata jee ka taa i la moolu kontoŋ, i niŋ i la moolu ye kaccaa. Wo kaccaa ɲiŋ kono i hakkiloo tu baake, daajikoolu korosi. Moo doo bi jee wo diyaamu ɲaa sooneyaata, wo le mu evil ti ka tambi diina miŋ diyaamu ɲaa saŋarata. Doo diyaamu ɲaa saŋarata, wo ka a faŋ ne fo i ye, wo maŋ jari a faŋ bitiŋ bitindi ɲaamoo kono. Doolu bi jee niŋ i futata, i ka ite le faŋo karaŋ, ite miŋ naata. At least ite ye itolu karaŋ de, ite miŋ lafita futuu la itolu ye. Bari i ka ite le faŋo karaŋ miŋ naata. Niŋ i ye i koo dii i la baariŋ kewo ko la, haa, i ye ɲiŋ miŋ kii naŋ, haa. I ye a meŋ ti taa ŋa dulaa doo jiibee baŋ, niŋ baariŋ kewo balanta wo dulaa to, futuwo taata siti. Itolu le ka wuli i ye a koro because munoŋ, i ka a fo le ko kunuŋ ŋa a fo baariŋ kewo le. So baariŋ kewo miŋ niŋ a bota kono kiliŋ, wo lafita m proof la le wrong. Because nte le foloo wulita kunuŋ ka a fo a ye ko ŋa musu doo jiibee ɲiŋ doŋo tu jee. So niŋ wo ye wo fo baariŋ kewo ye, baariŋ kewo ka wo force a naata ite futuu wo kaŋ. Wo musoo ka lafi le a boloo ye loo wo to, a kaŋo ye loo wo to, a kana a malu because ate le keta moo foloo ti miŋ ye i koro baariŋ kewo la ɲiŋ na karoo la. So ate le ka ke the worst enemy ti naŋ because a lafita miŋ ye soto, niŋ wo maŋ soto, wo mu ate maloo le ti kono to. Ali ali kuŋo fucking yele, ite miŋ ka taa jee kontondiroo, i ka ite le fucking read. Ite le ɲanta itolu read la. Bari ali ka sii wo le ɲaama, ŋa ali sex, telephone sex, telephone sex, ŋa futuwo siti wo kaŋ. Ŋa taa fo ɲaato futuwo ye tuisanto, niŋ a ye i soto jeenoo la, a buka i respect. Musoo ye koleyaa, kana soŋ kewo ka i soto telephone sex la. I niŋ kewo kana duŋ ɲiŋ jeene kuwolu kono. I niŋ a ye kaccaa with a concrete kaccaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ i soto niŋ jeene kuwo la. Alitolu te futuwo kaccaa noo, i taata jeenoo maŋ fo jee. Ite niŋ kewo te kaccaa noo la 6 months, wo a tara i maŋ rosa la kuwo to. N ka ɲina kaŋ ŋa taa ŋa ali futuu. Ali naa koleyaa ko, ɲiŋ kewo kunuŋ kuwo bee be tan, bari saayiŋ a falinta le. My sister, i maŋ i kuŋo le fucking yele. I ye a moyi le, i maŋ i kuŋo le fucking yele. I ye a moyi le, ali ka ɲiŋ, ali ka kewolu too kuyaa. Kewolu too maŋ ɲaŋ na kuyaa la a bee to. Dulaa doo bi jee, your greed, wo le ɲanta ka fo. Ŋa arrière, ŋa taa bitaŋolu niŋ baamaalu kaŋ. Wo le faŋo ye n samba naŋ jaŋ. Ite miŋ ye a loŋ ko daali, i kotoomaa ye musoo futuu, a ye a samba naŋ, i dokoomaa ye musoo futuu, a ye a samba naŋ, a be ali yaa. Muŋ ne ye a saabu i maŋ taa i keemaa yaa? Bayiri bitaŋolu siyaata. Bitaŋolu bee la bitaŋ fuuriŋo, wo le mu bitaŋo ti miŋ be futuwo la kara doo la. A ka beroo fayi naŋ i la koridaa kono, ka a dokoomaa woto a la musoo buŋ naŋ jee to. I ye muŋ ne loŋ wo koridaa kono? Ite be i la futuwo kono. I taa be toliriŋ, i maŋ wo dadaa noo. Wandi taa i ka lafi diyaamu la wo to. I kotoomaa la musoolu, i ka wolu kajafi ka i jalayi. Ite be laariŋ daameŋ to, i si a loŋ ko what goes around will fucking comes around. I be jee i ka beroo fayi wandi taa kaŋ, i be dulaa le to. Moo doolu fanaŋ be beroo fayi la i taa kaŋ naŋ. I be laariŋ i la futuwo kono. I ka kuma jawolu fo, i niŋ i la sister le ka kafu ɲoo kaŋ, aniŋ i la family. Ka wo musoo kajafi a be laariŋ wo koridaa miŋ kono. Because a be futuuriŋ i dokoomaa le woto i kotoomaa. I taa be toliriŋ, i maŋ wo dadaa de. I ko i ka wandi taa le kajafi. I ye feŋ feŋ kajafi jee, a ka naa itelu taa kono. Ala maŋ tara siinoo la. Minnu faŋolu halakita a bee ti, wo le mu minnu ye a loŋ ko i ye i la futuwolu baŋ, i naata sii koridaa kono. I dokoomaa la musoo be jee, i kotoomaa la musoo be jee. Ite maŋ a bee ke feŋ ti. Fo karakaccoo loŋ, coko coko loŋ, i daa be boŋ na, a be ratatatat la. A banta, kewolu be a ɲori la jee, i maŋ feŋ nafaa, feŋ maŋ lafi i la. Niŋ i taata daa wo daa, i ye i jikindi ka i jeene le, i ye i dump, i ye jikoo soto ke wo ke la, niŋ a ko a be i futuu la ka a bee tiɲaa. M baariŋ musoo, i be daameŋ to, it's not your position. I lambata le fo moolu be lafi la ite ye. I fulaŋolu bee taata fo i dammaa. Wo koridaa kinoo i be a bee kunuŋ na, kamoo i be a fandi la. Ka a domoloŋ ka i buu. A banta, kewolu ye i siŋo fata ka a je, a yelema jee. A banta, i baamaa ɲaa be a la. A maŋ diyaamu noo. I baamaa ɲaa be a la, a maŋ diyaamu noo. Because muŋ ne mu juluu le dunta miŋ ka fucking joo. Ali wandi diŋolu bula laariŋ jee to. Ali ye taa ali ye fucking futuu. I baamaa be jee. I wuluuɲoolu be jee. I ka finti fitiroo, kewolu ka a ke i ye jee. Kewolu ka duŋ ne, i ka loo Johnson to, i ka i kumandi, i ye ke silipaasoo ti. Moo be a la futuwo kono, wo mu fayidoo le ti. Ala niŋ ite ɲaa, ite niŋ wo musoo ɲiŋ, miŋ be ali yaa jee futuwo la. I niŋ wo ŋa wo landi Ala, hani Ala faŋo kuliyaata le. Moo kenseŋolu, sila kaŋ moolu, ŋa ite niŋ wo landi doroŋ. M be a fo la wo le be fayida kono, wo le be futuwo kono, wo le be laariŋ dinkiraa kende, Ala be konekeriŋ daameŋ to. Ite miŋ maŋ tara kuu kono, kuu maŋ lafi i la, ite mu rancaŋo le ti, silipaasoo le mu i ti, a musoo faliŋ faliŋ MBT. Moolu ka i faliŋ faliŋ, i maŋ malu faŋo. Futuu musoo be a la futuwo kono, a be a la koridaa kono, i ko atolu le taa mu jee ti. My brother, my sister, ite mu sadaa le ti. Wo koridaa kono ŋa i wuluu jee le, bari wandi feŋo le mu ite ti. Wo wandi feŋo be ɲaadii le? Moo doolu ɲanta i futuu la, niŋ i ye baŋ wo to, i be tara la sadaayaa le to. Wo be ɲaadii le? Kewolu le be duŋ na i kono, i finti, woto i ye kewolu tara i duu i kono, i finti naŋ. Wo doroŋ ne, i be kewolu waliŋ na, woto kewolu le naa i waliŋ. Niŋ i be wo position to, a be kuma la sadaadiŋyaa le la. Bari musoo miŋ be laariŋ wo koridaa kono, i ye a jiki ko i niŋ a maŋ bo kono kiliŋ, jee nte a yaa ti, a naata futuwo la. Musu wo musu, i wuluuta koridaa miŋ kono, jee maŋ ke i yaa ti. Kewo miŋ ye i futuu, wo le mu i yaa ti, jee le mu i yaa ti. Ite miŋ niŋ wo kewo bota kono kiliŋ, i be siiriŋ wo to. Jee nte i yaa ti. I maŋ naa futuwo kaŋ, doolu ye i la futuwolu baŋ, i naata sii. I ye futuwolu bee tiɲaa miŋ be wo koridaa kono, i ko pour a ye finti. Niŋ musoo ye feŋ kuta wo feŋ kuta duŋ, i ko a ka n dokoomaa mooriyaa le, a ka n kotoomaa mooriyaa le. My sister, jalosii be i faa la le. I lambata le, i niŋ wo te catégorie kiliŋ. Wo be a la positiono le to. Ite be ready-made yaa le to, silipaasoo ka i faliŋ faliŋ. Kewo miŋ diyaata i ye, i ka wo le dundi i kono. I lafita kewo miŋ meet la, i ka wo le meet. I baamaa be jee, a ɲaa be i la. I wuluuɲoolu be jee, i ɲaa be i la. I baamaa dokoomaa ɲoolu be jee, i ɲaa be i la. I ye i tu jee, because muŋ ne mu, wo mu shame le ti. Shame miŋ ye a loŋ ko daa niŋ m maŋ bala fee i faŋ, m be a fo la i ye a suusuu i baamaa le bala. Because muŋ ne mu, i baamaa si ke noo a ye i faamaa yankaŋ kati le, wo le juloo maŋ kuŋ a to, a naata finti a diŋolu to. I maŋ lucky, i wuluuta wuluuɲaŋo miŋ ye a loŋ, i be futuuriŋ a kono, i baamaa konoo kono, nakarewolu ka taa wo le to. Muŋ ne i maŋ a je i be futuu baŋolu la wandi koridaalu kono? I be musoo coko coko la wo dulaa to. Feŋ feŋ naata wo koridaa kono, ali ye a bee tiɲaa. Ali dammaŋolu ka kafu ɲoo kaŋ. I ye musoo miŋ futuu, i ye a samba naŋ fayida kono, Ala la siloo kaŋ. Ali ka ali baa bondi la wo to. Atolu mu satanic students le ti. Wo le be jee. Baa bitaŋ jawolu, musoo doolu be laariŋ wo le kono. Wolu ko i be faa la le dak, ɲiŋ futuwo be siisii la le faa. I lafita muŋ ne la? Pour niŋ i ye wo musoo bayi, niŋ a bota jee to, i ko Alla m bula a jaŋ bula le. Woto a daajikoo, wo le ye a saabu a maŋ kuŋ noo jaŋ. N ko moo miŋ diŋo, miŋ baa ye a bambu fataroo la, wo niŋ i ye miŋ bambu niŋ tisuu la, woto kafuŋ kafuŋ faanoolu, wolu fatata le. Ali ka ɲiŋ diŋo miŋ ke la a la futuwo kono teŋ, because alitolu niŋ kewo le bota kono kiliŋ. Wo te bo noo la jee. Niŋ atolu ye wo bondi jee to, ntolu buka a je, fo niŋ ali ye kewo tookuyaa. Because kewo ka a loŋ ko kati n na moolu maŋ beteyaa. I ye musoo futuu, i ye a sindi a la suwo kono. I la moolu ka a miniŋ ka a kele. I la moolu ka i call, i ka a la kuwo tiɲaa i ye. I niŋ i la moolu ka kafu ɲoo kaŋ, i daajiyo tupu i kaŋ ne fo i siinanta. I ka i kuu i dokoomaalu to, aniŋ i kotoomaalu, aniŋ i la moolu. I ka i kuu i la family to, i be i la futuu kerekeroo bee baŋ na. Musoo kiliŋ ne bota naŋ wandiyaa, a dunta ali yaa. A ye jumaa le soto jee a si baadiŋ, a maŋ moo soto a si baadiŋ. A ye jikoo le soto ko a ka naa futuu miŋ le, wolu le mu a baadiŋolu ti. But wolu bee disconnect from her. I ka naa i ka ite call jaŋ, i ka kuwo doolu ke i ye naŋ jaŋ, i ka kumakaŋolu fo miŋ be ite ɲewundi la wo musoo la. Anduŋ wo mu wandi diŋo ti, ite le ye a samba naŋ wo koridaa kono. Ite niŋ wolu la wuluwo te tiɲaa la. I niŋ wolu la wuluwo fo fawo le mu. Ala ye wo safee le, wo daata le, wo be keeriŋ ne, kaburoo le be atolu janjaŋ na. Bari ite niŋ wolu la wuluwo, jumaa le bi naa wuluwo buusi la atolu teema? I baadiŋolu ka naa i ka yoole i koto, i ka duŋ i koto, i ka i la musoo tiɲaa i ye, i ka soŋ wo la. I la musoo muta red handed, i la musoo i niŋ a ye duŋ ɲoo la physically, baadiŋolu ye jenke jee, wo le ye fisiyaa le baadiŋolu faŋo ka naa i ka i la musoo corrupt i ye. I ka soŋ i la. I niŋ i ka kafu ɲoo kaŋ ka wo musoo ɲiŋ corrupt. Fo doolu be jee faŋo, itolu le i la musoolu faŋolu seyindi. I laata i baadiŋolu la, i dokoolu niŋ i kotoolu. Ko i la ɲiŋ musoo maŋ laa a la, ŋa a muta ɲiŋ ne la jaŋ. I la musoo ka finti la, i taa saatee kono yaayoo la. I la musoo ka m baamaa disrespect jaŋ ne. Wo mu faniyaa le ti. Futuwo mu kuyanindiyaa le ti. Sakantuma niŋ i ye moolu sindi ɲoo kaŋ, m be duŋ na ɲoo la le. Tilibula sanjoo niŋ baa niŋ saajio le duŋo buŋ kiliŋ. Tilibula sanjoo le ye wo saabu. Ŋa a miira futuwo le ye a saabu, ite la musoo niŋ ɲinnu be ɲoo kaŋ jee to. Fo ite ye a miira koridaa miŋ ye a loŋ ko kuyaa maŋ tara wo to, wo mu kayira koridaa le ti. Kuyaa te koridaa miŋ kono. Bari i ka wo kuyaa le ti ka a use against your musoo. Ka i soso kumoolu la jaŋ, pour que i la musoo corrupt, i ye a bula, niŋ i ye ɲiŋ musoo bula jaŋ, i la futuu nene te baraka la, because i be a bula kaŋ tawunteyaa le kaŋ, i ka a soso le, fabrication o ke, ka a roofu naŋ, ka a fo ko i la musoo ye i baamaa le disrespect. Wo mu faniyaa le ti. Wo mu faniyaa le ti. Niŋ i ye a detendi a fed up ta, kumakaŋo doo bi jee niŋ a fintita i be a fo la nendiroo le mu. Muŋ na ne ite ka tara tubaabuduu jaŋ ne, i ka i la musoo detendi jee. Niŋ a ye kumakaŋo fo, i bee ka kafu ɲoo kaŋ, i ka a fo ko ɲiŋ kumakaŋo mu nendiroo le ti. I ye wo kumakaŋo futandi ite ma naŋ. I ye wo bee dadaa, i ye a tent, niŋ i ye a tent, i ye kuu safuriŋolu ke a kono, kaanoolu, poobaroolu, jaboolu, i ye feŋolu bee ke jee, i ye a topatoo, i ye a dii i la naŋ, i ko i la musoo ye ɲiŋ ne ke jaŋ. I la musoo be i baamaa disrespect la noo ɲaadii le? I ye miŋ ke i la musoo la, fo a ye wo kumakaŋ kandoo fo, i maŋ wo fo. I ye miŋ ke i la musoo la, i ka i la musoo enquête daameŋ to, i ka loo i la musoo la daameŋ to, i ka a kata, ka nonsense-olu taa, ka a nuŋo muta puru a kana i niŋ jii. Wo koridaa kono a maŋ tara niŋ jii kaŋ jee a ɲaama. I ka yoole, i ka fabrication ke, i ka duŋ kulloo buŋ, i ka kacaa as a family, i ka ite call, ka ite soso kuwo la puru i la musoo bula. I kana daŋ wo to. Niŋ i bota wo to, i saŋo ye taa kara doo la, ka taa ka i dookuu puru ka i niŋ i la musoo teemoo tiɲaa. I ka taa ka i la musoo mooriyaa puru wo futuwo janjaŋ. Kewo doolu ye i la musoolu bula, i la family la futuwolu janjaŋ. Kewo doolu fanaŋ, niŋ i la musoolu maŋ ɲoo muɲu, i la family le ka i soso. Kewo doo bi jee, bari i ye a soso muŋ ne la, i ka a ko baadiŋ buka baadiŋ fayi. I lamoyi i baamaa la, i ye i baamaa soso le. Fo labaŋ kabiriŋ i niŋ i baamaa be diyaamu kaŋ telefonoo to, i baamaa fanaŋ ko mu tooɲaa ti. Baamaa doolu bi jee, i maŋ lafi ka musoo korob de. Bari sistersolu niŋ brothersolu ka kafu ɲoo kaŋ ka baamaa soso, ka telefonoo dadaa ka a loo baamaa niŋ kewo teema. Puru baamaa niŋ a be diyaamu kaŋ diŋo ye, a si a fo ko, tooɲaa daa ɲiŋ ne fo, because niŋ diŋo be ɲininkaaroo la baamaa ye, fo tooɲaa loŋ, wo le be suwo kono baŋ? Baamaa te a fo la noo, wo maŋ tara suwo kono. Hani baamaa ye a dadaa muluŋ ke. I be lafi la le puru ka baamaa la keebaayaa jiibee, ka a je komi ko n nata ɲiŋ kuwolu tiɲaa la wo ɲaama. Bari a ye a proof i ye le, a ko haa, tooɲaa le mu. So, bitaŋo le telefonoo ɲiŋ taa, i niŋ kewo ɲiŋ ye continuer kacaa la, ka kuwolu bee tiɲaa. Wo a tara baamaa si lafi a explain na ko non, komi misunderstanding, woto baamaa maŋ lafi a tiɲaa la baake. Bari baamaa doolu be jee, wolu maŋ beteyaa. Diŋo ye miŋ fo, i ka wo le fo. Diŋolu niŋ i kafuta ɲoo kaŋ, i ye miŋ fo baamaa ye, i niŋ baamaa bee ka duŋ wo le kono. Musoo doolu taata i laa wo le kono. Yes. Wo le bi jee. Anduŋ niŋ i maŋ i kee kuu, i baamaa be i la futuwo baŋ na. Niŋ i ka i baamaa lamoyi baake, i la futuwo i be a baŋ na le. We don't give a fuck about fo ɲiŋ futuwo ka siti baamaa le. I faamaa niŋ i baamaa, i sonta ɲiŋ ne la ko futuwo ɲiŋ i ye a siti Ala le tooyaa kamma. I ye i la futuwo siti Ala tooyaa kamma, i baamaa ka a decide, a bondi jee. A wafati wo futuwo bala. Anduŋ niŋ i maŋ i kee kuu, i la ɲiŋ bitaŋ jawo baalu le be jee. Baa bitaŋ jawolu be jee le. Sister bitaŋ jawolu be jee le. I ka bitaŋo doo je faŋo, i la kunne musoo miŋ ye a loŋ ko i ye a futuu, i ye a samba a la suwo kono. A la family corrupt le fo labaŋ ka i paree wo suwo kono faŋ, a ka ke a ye koleyaa le ti. Samata kutoolu be a bulu. Dendika kutoolu be a bulu. A la woliisoo kono faŋ a ye kodindiŋ dendendi wo to puru emergency. Misaali fee dindiŋolu, woto niŋ a baamaa kuuranta, a maŋ lafi ka i batandi kodi kuwo la ka a fo ko n baamaa maŋ kendeyaa puru i ye kodoo ke i naŋ. Musoo doolu be jee, i ka i la own savings le ke puru niŋ i baamaa kuuranta, i ye domandiŋ bondi i ye a dii a la. Ite faŋo nene te a loŋ na ko a baamaa kuuranta le fo a kendeyaata. Musoo doolu be jee, wolu ka kodindiŋo, i ka i faŋ bali le kodoo kodi dii la ka a maabo le. In case kamma niŋ ite faŋo kewo i baamaa kuuranta, a ye wo kodoo bondi a la futuu buŋ kono, a ye i baamaa jaara a la. Musoo doolu ka wo le ke. Musoo doolu be siiriŋ jee to, wolu ka domandiŋo maabo le puru niŋ family bii depensoo maŋ naa, woto ite niŋ i ye fucking soroŋ, because hakkili te i la. Niŋ i ye fucking soroŋ tubaabu duu kono jee, woto i dunta masiiba baa kataŋo kono jaŋ. Family kuntuta pat baluwo la karoo la. A si wo domandiŋo bondi puru ka family soso i ye baluu. Problemoo doolu ka soto family kono. Musoo doo meeta kodi maaboo la jee. I be a kele kaŋ, bari ate le ka a la kodoo buusi ka a dii a la. I ye musoo futuu, i ye a samandi, doolu be i la futuwolu kono jee, i ye fansuŋ businessolu soto. Family hene, i ye wo businessoo bee boyindi. Musoo ye kantindiŋo loo, a ye businessindiŋo londi. Wo le ye a saabu futuu jamaalu bi jee, musoolu ka naa ne, i mu business laalu le ti nuŋ kabiriŋ i be futuu la. Janniŋ i be futuu la, i mu business laalu le ti. I ye naa wo musoo ɲiŋ futuu, i ye a samba a la family kono because of greed. A niŋ a la businessindiŋo naata naŋ. Kabiriŋ janniŋ i be a futuu la, i ye a futuu, a niŋ a la businessoo kurunta naata futuu dulaa. Family ye a kata, i ye a donto kodoo la. Doolu ye a la businessoo bee boyindi. Woto futuwo ɲiŋ kono a kata puru a si loo dulaa soto, a ye bo siiriŋ wo ɲaama tenteŋ. A ko n lafita ka fendiŋ créer jaŋ, m be businessoo ke la bitikandiŋo, woto ŋa ebe waafoolu ke, woto pankeetoolu jani wo siifaalu. Family naata, because i ye a je le komi ko musoo le miŋ ye a loŋ ko a be futuwo la, bari ate le be a la businessoo la jaŋ. Baamaa ka naa je kodi dontoo la, sister ka naa je kodi dontoo la. Hani kabi i maŋ soŋ ka a la juloolu joo. Family le greedita jawo ke. Musoo doolu bi jee, niŋ ali maŋ i kee kuu ka futuu kewo doolu ye, ali maŋ i kee kuu ka ɲiŋ kewolu calculer, ali taata ali futuu ite, fo ali futa wo family kaŋ. Anduŋ musoo doo bi jaŋ, family wo family siifaa taata beŋo siifaa le fee. Juloo miŋ be wo to. Family ye a la businessolu bondi. Business buka baluu a ka wo to. I te soŋ na ka a la juloo joo. Hani musoo be kuuroo la, feŋolu jurumaa ye. Atolu be jee, ali maŋ soŋ ka taa ka futuu, bari m batu somebody ka taa kuuroo miŋ to wo paak. Ŋa taa businessolu karoo la. I si musoo doolu je, feŋolu be i bulu le, kunnee faata tep. Futuwo le ye doolu siyaa a ma. A faŋo taroo le ye doolu siyaa a ma. Janniŋ i be a futuu la, a niŋ doolu naata. Bitaŋ musoolu maŋ soŋ ka taa futuwo la. I ka naa musoo la dundaŋ feŋolu fuu, i ka taa ŋaaɲaa saatee kono. I ye a nondi, woto i ye a fara, woto i ye a tiɲaa, i ye a dii a la. Woto niŋ i maŋ a tiɲaa, i maŋ a nondi, i maŋ a fara, i ko niŋ i ɲiiɲaata daŋ 11 na. Saayiŋ every programme, birthday, i ye naa musoo la feŋolu fuu. Kulliyo, i ye naa musoo la feŋolu fuu. Ɲamboo, i ye naa musoo la feŋolu fuu. Maaɲoo bitoo, musoo la feŋolu fuu. Nkatanteeroolu visit, musoo la feŋolu fuu. Luntaŋolu le ka naa n visit, musoo la feŋolu fuu. Samatoolu, baagoolu, ceenoolu, lamoolu, ka a fuu fuu laa. Musoolu minnu dunta a kono, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Bitaŋolu minnu ka a ke, i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Wo be kordaalu minnu kono, futuu jamaa banta, wo futuwo banta kordaalu minnu kono, musoolu minnu be nuŋ futuwo la jee to, ali i ɲininkaa i bota kordaa miŋ kono. N baadiŋ, you feel annoyed. Wo le ye a saabu n ko kewo la ɲiiɲaa kana i fokinta, i ka taa i laa kordaa miŋ kono wo loŋ. Musoolu le ka futuu jaŋ ka i samba ka i laandi kordaa doo kono, i niŋ family kordaalu fatata. I ka keloo package ka a kii naŋ i keemaa la kordaa kono, a ye i samba daameŋ to. Musoo doolu ka tara i keemaa yaa le. Kordaa si fanuu ɲaa wo ɲaa, i dammaa le ka tara jee niŋ i keemaa aniŋ i diŋolu. Doolu faŋolu i dammaŋolu le ka tara jee. I ka musoo je le a niŋ a keemaa niŋ a diŋolu be kordaa kono. Family be jana. Bari a faŋo ka keloo je, a ka duŋ naŋ a la kordaa kono, a niŋ family maŋ tara kuu kiliŋ. Sakantuma niŋ ite ka taa i laa family le kono. Niŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ, ali kana i baŋ family futuwo la de. N maŋ a fo family bee le corruptta de. Ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo, n maŋ a fo family n ka wo le tiɲaa le jaŋ de. Niŋ i be futuu la, taa i taa i futuu. Nte be miŋ ne, i hakkiloo fucking yele, i ye futuu kewo ye. Niŋ i be futuu la kewo ye fanaŋ, i hakkiloo yele, i ye jiibee sunkaŋo taa, i ye a kulloo too taama, i ye a jiibee i ka taa i laa family miŋ kono. N maŋ a fo family bee maŋ beteyaa de. Ali si tara jaŋ, haa, wo le ye a saabu family futuwo nte maŋ lafi a la. I hakkiloo fucking yele. Niŋ i ko i ka i bori wo la, ntolu ka a je le i mu feeyaalaa le ti. Moo si tiitaroo laa family futuwo nte maŋ lafi a la. Fo ite mu faloo le ti. Fo ite mu family bee le corruptta. Nte ka miŋ fo moolu ye, wo le nte kewolu ye i hakkiloolu fucking yele. I ye i la baadiŋolu, i ye i buloo lakalaka i baari musoolu ma, aniŋ i baamaaɲolu ma. I ye ɲiŋ futuwo bula free. Waati doo a ka beteyaa le, i ye so idea le jee to, wala a ka beteyaa le i ye i hakkiloolu tu ɲoo to. Bari kuwo doo bi jee, wolu maŋ wandidiŋ mutoo noo. Kordaa doolu be jee pour musoo ye paree. Koleyaa le mu. Because a ye keloo niŋ soboo miŋ taa jee, n ko soboo le garaawta loŋo ti. Ali lamoyi niŋ hakkiloo. Ka sobi, wo le garaawta loŋo ti. Wo le ye a tinna i ko silence is more louder than noise. Yes. I ye furewo kasanke. Moo faariŋo i ye a kasanke, i ye a laandi laaraŋo kaŋ. Suutoo i ko i taa i laa fee jee to. I be soŋ na le? I te soŋ na. Because muŋ ne ye a saabu? A buka diyaamu. Silence is more worse and bad, danger than loudness. Fo i maŋ wo loŋ. Kordaa doolu be jee, musoo be futuu kaŋ jee, a sobita ɲiŋ kordaa daajikoo la, fo labaŋ faŋo, kee paree a keta koleyaa ti. Because musoo ye paree noo le, paree ɲaa miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye paree, a fulaŋolu faŋolu bee ka tara a kooma le. Musoolu be jee le miŋ loŋ ko i paree noo kendeke. Niŋ wolu ye paree, fulaŋolu bee, a be tara la front la ne, a fulaŋolu bee be loo la a kooma le. Haketu paree ɲaa ɲiŋ, musoo doolu ye wo noo baake. Niŋ wolu futuu ye wo sambaliyaa, a ka keloo sunkaŋo niŋ haasidiyaa sunkaŋo doo taa wo kordaa kono. Anduŋ musoolu bi jee le minnu ye a loŋ ko daali be wo kordaa siifaa le kono. Keloo sunkaŋo niŋ haasidiyaa sunkaŋo, jealousy sunkaŋo. A ye a taa kordaa kono fo labaŋo a faŋo ye a faŋ programme, a faŋo ye moo maa programme. A ko ɲiŋ kordaa kono paree, hey, niŋ i ye fuusoo moyi a ka buwo le kibaara. Ɲiŋ kordaa kono, n maŋ ɲiŋ daajikoo fatakaaji sisoolu kono de. Bari n ka miŋ sunkaŋo taa jaŋ, a maŋ jari ŋa n paree a la n tambi. Niŋ n maŋ n paree a la n tambita, wo futuwo be baŋ na le, n baari musoo. Kordaa doolu bi jee i buka i paree baake. Niŋ i ye i paree jee a la n tambita, problemoo. Anduŋ kordaa doolu keloolu wulita ɲaameŋ, musoo miŋ be futuwo la jaŋ a maŋ a loŋ. Bari n baari musoo, n batu ŋa a fo i ye, muŋ ne ye a tinna wo keloo wulita jee, i maŋ a loŋ keloo wulita ɲaadii le. I maŋ kuu ke de, wo kordaa tanoo, i ye mobile kendoo muta, miŋ tambita kordaa bee mobileolu ti. Wo kordaa tanoo, i ye samata kendoolu duŋ. Wo kordaa tanoo, i ka paree ɲaa doo ke jee, wolu maŋ lafi wo la. Keloo wulita wo ɲaama, jealousy ɲiŋ. I keemaa ka miŋ dii i la kulloo to, hani a ye a tara faŋ i keemaa Ala ye a loŋ, a buka wo kodoo dii i la, i baarinkewolu be tubaabu duu le, woto i la businessoo le ka a dii i la, woto i la family konkoo maŋ tara wolu kono, wolu fanaŋ ye a soto le. Hani niŋ i fansuŋ kodoo le be jee, i futuuta family ye niŋ i la kodoo. Wo kodoo niŋ i maŋ i ke kuu faŋ a be i la futuwo baŋ na, hani ite le taa mu. Because use ɲaa doo be jee, niŋ i ko i be a taamandi la wo kordaa kono jaŋ, i si taa miira i diŋolu le ka a dii i la, i kotoomaa-ɲoolu niŋ i dokoomaa-ɲoolu le ka a dii i la, woto i ye i mooriyaa le, i be futuuriŋ miŋ ye. Wallahi, ɲiŋ society bee be faariŋ wolu la, bitaŋ jawolu, i buka wandidiŋ muta. I si naa naŋ jee le as a musoo, i ko i naata le ka futuu ɲiŋ ne pour ali bee ye ke kiliŋ ti as one family. I dokoomaa, i niŋ miŋ bota nuuboo to kiliŋ, ite musoo miŋ be futuuriŋ jee, i ye beteyaa miŋ ŋaniya wo ye, i ye wo beteyaa kiliŋo le ŋaniya i keemaa baari musoolu diŋolu ye. I keemaa baari musoolu diŋolu, niŋ i maŋ a ke kuu a maŋ beteyaa, i ye i juutalaŋolu kositiŋ domandiŋ rek, wo mu keloo ti, wo be i la futuwo faŋo baŋ na le. Kunuŋ, i ka ntolu juu fara le. Niŋ Kumboo futata Mbaama yaŋ, ka haa, kewo doo le m buutee, i ye muŋ ne ke? N taata ŋa wandille munoo le kati jana, woto m be jana le, n na samatoo ŋa wo le fayi, m maŋ n na samatoo je, a ye n juu fara. Mbaama faŋ ka a fo le ko wo le beteyaata, a ye i juu fara. I ka ntolu ke wo le ɲaama. Saayiŋ wo te jee, niŋ i ye wandidiŋo maa police. A be i la futuwo baŋ na, i ye i samba police. Niŋ baamaa bee bota baa miŋ bala, wo be a niyo la. I be a soso la le fo i ye a dadaa, i ye a ke weaponoo ti, i ye a landi itolu kaŋ. I ye kewo ɲiŋ kumandi, i ye a fo a ye ko ɲiŋ musoo bondi jaŋ. I baamaa, niŋ wo nte a be faa la, a te siimaayaa la. I ye soso wo la puru i ye ɲiŋ musoo bula. Waati doo i ka a fo le ko ɲiŋ musoo ye i baa le neŋ jaŋ. Woto ɲiŋ musoo ye family bee le neŋ. N ko, ɲiŋ musoo maŋ family bee neŋ. M maŋ a loŋ muŋ ne, i lafita a bayi la wo koridaa kono, bari a maŋ family bee neŋ. Itolu ka batandoo miŋ ke a la, muŋ ne i maŋ wo fo ite ye? Bari i ka i la side dadaa, i ka musoo ɲiŋ sink. Ay, m baariŋ-kee, i ye a loŋ ne i bota family miŋ kono. I ye i la moolu loŋ ne. I baamaa, i ye a loŋ ne. I la sister-lu, i ye i loŋ ne. Niŋ i corruptta, i ye i loŋ ne. Bitaŋ Jawbaalu ye futuwolu bee twist and turn. Moolu maŋ ɲoo moyi noo. A ka jari doo le fo i la baŋ ka futuwo faŋo mooriyaa puru a ye baŋ, ka futuwo tiɲaata i ye bo jee, doo ye duŋ naŋ. I ka a je le ka musoo koŋ ne fo labaŋo faŋo. I ka taa musoo doo jiibee naŋ saatee kono. I ka a fo ko n na lafita puru i ye ɲiŋ ne futuu. Waati doo baamaa faŋo ka wuli, a ka taa musoo doo tomboŋ naŋ saatee kono. A ka a fo a diŋo ye ko n lafita i ye ɲiŋ ne futuu. Waati doo i ka a je le i maŋ wandidiŋo loŋ de. Baamaa ye lafita a ye musoo miŋ dii a diŋo la puru wo ye wo futuu. Niŋ diŋo maŋ taa wo futuu, a taata musoo doo futuu, ŋa a samba naŋ. Baamaa niŋ wo konnanteyaa ka tara siiriŋ. Because muŋ na a ka bad mind soto wo futuwo ye. Puru niŋ wo takintakinta, a tiɲaata. Wo ye a tara futuwo la nature mu wo le ti. Futuwo mu kuyaa niŋ diyaa le ti. Bari baamaa doolu bi jee, misaali fee, niŋ i maŋ lafi i diŋo ye musu doo futuu, a taata wo futuu, a ye a samba naŋ. I ka a je niŋ misaali fee bii misunderstanding naata ali teema, a ka a fo ko ŋa a fo i ye. Keebaa siitoo ka daameŋ je, woto a laatoo ka daameŋ je, dindiŋo hani i seleta sita siŋo santo. I buka je je. Hey, my brother, don't give a fuck about that word. Because muŋ ne mu, ate faŋo ye a loŋ ko niŋ i faamaa dunta problemoo le kono, alitolu wuluuta wo le kono. Futuu jumaa le normalta? I baamaa be futuwo miŋ kono, fo wo normalta le? So, ite niŋ i la musoo, hani misunderstanding naata, futuu jumaa le be normal la jaŋ? Misunderstanding naata, ŋa a fo ali ye le, i si a loŋ ko nte le ŋa i wuluu. Haasidiyaa kuma le wo ti, woto a ka munta le, ate maŋ lafi i ye musoo miŋ futuu, kabiriŋ i ye wo futuu, aniŋ wo heartburn be siiriŋ ne, a ye Alfaatiha fiŋo duwaa, woto a ka bad mind soto wo futuwo to, niŋ ali takita rek, a ka wo ke kunjii jaaraŋo ti. Haasidiyaa te baŋ na, moo wo moo i bota baamaa miŋ bala i ye wo loŋ ne. I baamaa, i ye a loŋ ne. I la musoo prevent. Niŋ i la musoo i be a bula la, i faŋo ye a bula a ye dii i ye. Wo ye fisiyaa, family ka a soso, i ka ite call. Woto i ka i baamaa program, woto i ka i faamaa program, woto i ka i la onkulolu program, i ko i ka i soso la puru i ye ɲiŋ musoo bula. I be a bula la puru muŋ? Haa, wo baariŋ musoolu bi jee, i maŋ fucking finti i taa i futuu. Bari i be jee, i baamaa be alive, i faamaa be alive, a baariŋ kewolu be alive, a bitaŋolu, a baariŋolu be alive. I ka musoo jeenee wo ɲaama, i ka i baariŋ musoo tibondi jaŋ ne ka a ɲori a ye jee to. A maŋ soŋ ka taa futuu. A be lafiriŋ ka wandi futuwo baŋ. Anduŋ a ka futuwo baŋ koridaa miŋ kono, wo koridaa nte a la futuu dulaa ti. Jee maŋ ke a yaa ti, a ɲanta taa la kewo miŋ yaa, wo le mu a yaa ti. A ye fucking finti a ye taa futuu wo la wayi. Muŋ ne mu problemoo ti? M bi naa kewolu kaŋ. Atolu minnu ye a loŋ ko ali maŋ futuu foloo, i ye i la family loŋ ne, my brother. Musoo juuteleŋo kana a tinna i ye jarabi fo i lafi i ye faa musu kuwo la. Musoo la koyoo, aniŋ a la waroo, aniŋ a la silimiyaa, a be daa wo daa, a mu miŋ ti, wo kana i convince. I la family corruptta le, i ye wo loŋ ne. Koridaa fucking dookuu, i ye musoo samba i ye a landi wo kono. Niŋ i maŋ wo noo, niŋ i ye a dundi ɲiŋ family kono, i be i la futuwo baŋ na, i ye wo loŋ ne. Anduŋ baariŋ musu kulubaloolu le be i bulu jee. I faŋo ye a loŋ ko i baamaa corruptta baake. A ko i ye musoo doo miŋ futuu, i maŋ soŋ wo futuu la, i ko i be musoo doo naati la ka a samba naŋ, i baamaa be alive. A be a corrupt la, a be a tiɲaa la. Anduŋ niŋ a maŋ a tiɲaa, waati be naa, i be sunkaŋo doo je la, i be soboo soto ko a ka bo i baamaa le bala. M maŋ lafi, nene buka lafi. I bota family miŋ bala, i ye wo loŋ ne. Niŋ i lafita musoo miŋ futuu la, a fo musoo ɲiŋ ye ko n na family be tenteŋ ne. Bari ŋa musoolu le blame, i ka tu ka blindly married with every man. Ite ka diboo momo ka taa ke ɲaa lokoti ka a dii bitaŋolu la wo ɲaama, ite ka diboo momo. Aniŋ itolu niŋ i ɲaa kesoolu. Haa? Ite m baariŋ kewo, i lafita musoo futuu la, i bota santoo le to. A fo musoo ye m bota santoo le to, niŋ i ka a bondi Kombo. Kombo musoo bee buka futuu ka taa santo. I ye jamaa baalu futuu i ye i samba santoo to, i murunta naŋ, futuwo bee tiɲaa, i seeta naŋ. Because ɲaadii le mu, kunoo miŋ wuluuta marisee kono, coocoo buka ate dendi. Kiidee le ka wo faa. Kunoo miŋ wuluuta marisewo kono, kiidee le ka wo faa. Feŋ buka wo faa fo kiidee. Kombo musoo, town musoo, ite ka wo kuruntu ka wo samba santoo to. I ko ite lafita wo ye sii wo dulaa to. Wo fetenta miŋ kono, aniŋ i ka a samba miŋ kono, i maŋ ke kiliŋ ti. Musoo mu miŋ ti a ka wo le wuluu. A lafita miŋ na a ka i laa wo le kono. Niŋ ŋa ɲiŋ fo i ko kana fo a bee, nte faŋo la sister doo faŋo futuuta santo, woto wo be jee le, ite mu faloo le ti, ite te somebody understand. Ali a stop ka musoolu bondi kombo ka i samba santoolu to. Ali a stop ka musoolu bondi santoolu to ka i samba naŋ kombo. Niŋ ŋa wo fo i si a fo ko, haa, bari ŋa santo to musoo samba naŋ, ŋa a samba naŋ kombo. Haa, bari wo be futuuriŋ ne. Ite mu faloo le ti, ite te somebody understand. Santo to musoolu ŋa i samba naŋ jee le, i ɲaalu yeleta. Moolu be jee minnu ye a loŋ ko i be kombo, wandi musu feeyaa le ka di i ye. Ka wandi musoolu jeenee, fitiroo ka i samba ka taa i jeenee. I ye musoo bondi santo to, kombo, i ye a samba santo to. A fitiita jee to. A ye futuwo bee tiɲaa because no, somondaa ɲoo kocoo le be jee, maani kuwo le be jee, ɲoo kuwo le be jee, luutoo fitoo le be jee, musoo ye lundi dimbaa maloo le mu, satoo tabi monoo le mu, booloolu kuu, tilibuloo kontoŋo tabi, siimantaa be jee, fenkoo to. Tooɲaa le mu, wo bee mu futuwo le ti. Musoo ɲanta wo le ke la, i ye a samba naŋ futuwo le kamma, futuwo ke, wo mu tooɲaa le ti, m bee ka lafi le musoo le taa futuwo la. Wo le mu futuwo ti. Bari bii musoo, kombo musoo te wo bataa noo la. Ite bota koridaa miŋ kono, fo ite maŋ wo loŋ? Hani a maŋ ke faŋ fuwaari koridaa, woto i bota santoo le to. Bari i bota family miŋ kono, family ɲiŋ koridaa be tundoo miŋ to, tundoo be laariŋ saatewo miŋ to, ali ka baluu ɲaadii le? I ka taa musoo cika naŋ miŋ ye a loŋ ko, wo la telefunoo faŋo niŋ atolu la kontoŋo niŋ a la siimaŋo. Wo niŋ ali la kari kiliŋ kontoŋo niŋ a siimaŋo. A ka telefunoo miŋ use, wo le expensive ta wo ti. I ko i ka taa wo landi muntoo la, ɲoo koci koridaa kono. Somondaa fita koridaa kono. Somondaa juunoo ka wuli ka dimbaa, mbuusoo yeluntu ka kartoŋolu kuntu ka dimbaa mala. Ka taa naakoo to jiibondiroo, i ko i ka taa ɲiŋ musoo le cika, miŋ ye a baloo topatoo. Ite ko ite le ka taa wo cika ɲiŋ doobaa, bari billahi maalaŋo tooɲaa le mu. I baamaa la duwaa ka jaabi. No, ite wuluuta le, i baamaa ɲanta i wuluu la daameŋ. A ye i wuluu wo le to. Ali ye ke kuu musoo type, ali bi taa miŋ cika la. Wo le ye a saabu i ka family doo je corrupt le. Niŋ musoo naata niŋ a wolooroo, a be lookuuriŋ, a bala jaatoo be beteyaariŋ. Bari musoolu be jee, i ka jealous le fo labaŋo. I ka a fo musoo ye ko ɲiŋ kurutoolu buka duŋ ntolu la jaŋ, ɲiŋ pareɲaa siifaa maŋ beteyaa, i mu futuu musoo le ti, faanoo siti. Because muŋ ne mu, itolu maŋ structure ɲiŋ maa soto, moo maŋ lafi i la wo koɲo kaŋ, i maŋ soŋ ka taa futuu wo la. Saayiŋ ite musoo miŋ ye a loŋ i ye i futuu naŋ i ye i samba naŋ, i ka lafi ka i muura faanoo, niŋ i ko be diyaamu ko futuu musoo buka maateŋ. Hani de, ŋa a loŋ ne futuu musoo buka, bari wo mu jealousy siifaa doo le ti. N ka ɲiŋ fo le bari jamaa baa bi jee i be a understand na kati n ka miŋ fo. I lafita i muura la le. Pour que i la ɲiiɲaa niŋ i la beauty niŋ i la structure ɲiŋ moo kana a je. Niŋ i ko be diyaamu, haa, ntolu la musoo n ka a protect, ntolu la musoo, ntolu kotoo maa la musoo, hani de jealousy ɲiŋ ne mu. I ka taa wo musoo futuu naŋ kombo, i ka a samba jee to. Niŋ wo musoo fitita wo daajika siifaalu bulu, futuwolu banta. I ko haa, musoo ɲiŋ mu fake le ti, a maŋ ke fake ti de. Ite le maŋ tooɲaa fo a ye. I ka taa landi daameŋ to jee fo a ye. I bota saatewo miŋ to jee fo a ye. I bota tundoo miŋ to jee fo a ye. Ali bota tundoo miŋ to jee baluwo be ɲaameŋ a fo a ye. I baamaa mu miŋ ti wo fo a ye. Koridaa miŋ i wuluuta a kono wo fo a ye. I faamaa mu miŋ ti wo fo a ye. Pareɲaa miŋ ka ke jee wo fo a ye. Bari ali ka ɲiŋ ne ke, ka moolu moomoo diboo kono, parakat jeenoo be kacaa la, ɲiŋ telefunoo, ate le ka n na futuwolu siti jamaa jamaa, ate le ka a baŋ. Because ɲiŋ telefunoo buka futuwo taama ŋa a baŋ, maŋ jeene kumoo soso ɲoo tuloo kono. Futuwolu be baŋ na. I be baŋ na, i be baŋ na. Ŋa bulokoolu kosi, Seetaani bulokoo niŋ Ala bulokoo ŋa wolu laa ɲoo kaŋ. Ke ɲaami, Seetaani foloo taa landita duuma, wo le mu foundation ti. Buŋ wo buŋ bambanta, foundation le beteyaata. Ala ye a jooji, niŋ a be jooji la, a be compensate kuu ɲimmaa la, kuu kendoo ye wo le foloo fii. Atolu be futuwo siti la, ali ye ɲoo suufoolu soso jeenoo la, futuwo sitita, a be tiɲaa la le. Ɲiŋ futuwolu minnu bee be labajiriŋ ɲiŋ buŋolu kono jaŋ, aniŋ Afrika, ali jiibee rek. Janniŋ ali ka futuu i niŋ i keemaa. Aniŋ ali la buŋ kono, ali la buŋ kono be ɲaadii le at this point in time? Ŋa tooɲaa fo, my sister. I la futuwo banta nuŋ a maŋ mee. Ŋa tooɲaa fo, my sister. I niŋ kewo ɲiŋ benta ɲaadii le? Jeenoo le kaccaata. Ali ye ɲoo soso romantic kuwo le la. Jikoo jeenoo ka koronto laaraŋo kamma. Futuwo bee dunta ɲoo to. Ala niŋ Seetaani buka bula kaba kiliŋ. Ite kewo be jaŋ, i wulumaa, i lafita musoo futuu la, i ka kuwo doolu kuburu. Feŋ buka kuburu ɲiŋ duniyaa jaŋ. I buka taa kaburoo kono, i maŋ a bee je. Musoo i nama naa futuu la, tooɲaa fo a ye. A fo a ye i bota fuwaari koridaa le kono. I bota tundoo miŋ to mu santoo le ti. Ite mu musoo kombo le ti. Niŋ ŋa i samba jee, est-ce que i be sii noo la jee? Musoo doolu fanaŋ bi jee, jeenoo ɲiŋ i ye i soso miŋ na. Aniŋ lambata le, i lambata, i lambata fo labaŋ, lamba neŋ be lamba to. Wo musoolu beggar has no choice. Niŋ i ko i be wolu futuu la, aniŋ i be santoo to, itolu la kumoolu, itolu le daali ka di, n te sii noo, problème te jee, n te futuu, n te ka taa wo la. I ye wolu futuu i ye i samba santoo to, niŋ i fasita i ka seyi naŋ ne. I ye naa baariŋ musoolu soto, aniŋ teeroo doolu, minnu ka i soso, ite le bi jee to, wolu ka i paree, n ka taa soirée la bii, n ka taa tama la bii. Ite ye musoo miŋ futuu, i ye wo bondi wo la teeroolu kono, i taata a sindi santoo to. Ate teeroolu ka, because i te a stop noo la, a niŋ a teeroolu maŋ kacaa, i ɲaa maŋ maa wo la. Because of naa, niŋ wonte niŋ teeroolu dunta a kono rek, i be n na futuwo tiɲaa la. Honey, my sister, my brother, a niŋ a teeroolu be kacaa la le. A niŋ a baariŋ musoolu be kacaa la le. A baariŋ musoolu be a fo la i ye ko ite le taata futuu jee, family bee futuuta kewolu minnu ye, fo ite buka karaŋ. Ite le taata jee. I ko koleyaa miŋ be jee, i be sii la jee le, ntolu wo nte, a teeroo le naa fo a ye ko i ye a je le. Nte faŋo be taa kaŋ bii suwaara le, bii tamaa le be jaŋ, jee be fara la le, wallaahi nte be. A sondomoo ye kaayaa wo kuwo la, a sondomoo ye dali wo moyi la, a situation bee dete. Waati doolu hani futuwo kutamaa faŋ, a ka n buusu yelindoolu minnu ke, ɲoo kocoolu minnu ke, ndugalu minnu ke, kuuroolu minnu ke, futuwo kutamaa. Wo a si tara sabaririŋ. Bari later wo a ka minnu ke futuwo kutamaa, a bi naa wolu le toonindi la, ka a ke a faŋ jalayiraŋo ti ko ate bataata jaŋ ne. A ye fucking finti woto a ye seyi. Waati doo niŋ i ye kumoo doolu fo a ye faŋ a ye late. Niŋ i baamaa ko a be diyaamu la karoo doo la faŋ, a ye a baamaa call. Haa, ɲiŋ musoo miŋ be jaŋ a ka nte batandi baake le. A la sister call. Haa, ɲiŋ musoo miŋ be jaŋ a ka nte batandi baake le. Wolu ye a soso ko ite le taata jee. Ntolu minnu bee futuuta, ntolu le foloo ye saaba ɲiŋ duniyaa. Ntolu futuuta kewolu minnu ye, fo ite ɲaa maŋ je, fo ite buka karaŋ. Ite le taata jee, ite le be i faŋ batandi la jee. Niŋ wolu faŋolu baalafaata a la situation, wolu le ka fo a kati ka i baamaa soso. I ye a fo a ye ko seyi naŋ. Wo i ye a fo kewo ko, i la musoo bula i ye naa jaŋ foloo. Niŋ i naata naŋ, wo koolaa i niŋ a si taa, you know. I ye wo ke excuse ti, jamaa baa bi jee, musoolu futuu i ye i samba i ye i sindi jaŋ. Musoo faŋo baadiŋolu le ka a call ka a fo a ye ko i la musoo bula i ye naa naŋ jaŋ. Niŋ i naata anytime i niŋ i la musoo ye taa ɲoo la. Because a be daameŋ to jee to a ko a maŋ sii noo, a niŋ a bitaŋolu, woto i maŋ ɲoo moyi, i ye a loŋ musoo fanaŋ ka ɲiiɲaa keemaa le bala. M bata a ye naa naŋ jaŋ, meeroo maŋ kendeyaa. I ye meeroo la saasaa use. Woto i ye family situation use. Woto i ye a je komiŋ ko n diŋo ɲiŋ niŋ n maŋ a bondi ɲiŋ dulaa to, because a bataata le. Saayiŋ m be miŋ ke la, m be a fo la ko kewo ye ko, i bi naa la jaŋ ne, i niŋ i la musoo ye taa ɲoo la, woto niŋ i maŋ naa naŋ jaŋ, then ntolu maŋ a je komiŋ ko ɲiŋ kuwo be tambi noo la tenteŋ. I ka wo le ke, i ye a bee kalabu kalabu. Because i be santoo to le, i ka taa musoolu jiibee internetoo kono ka i fucking kuruntu ka i samba wo ɲaama. Are you sick or what? Ɲiŋ internetoo niŋ ali maŋ a ke kuu jaŋ, futuu bantaari ko i be kewo je la a soto siiɲaa 10. Siiɲaa 10. Feŋ feŋ koyita i ye taa wo to. A juuteleŋo i ye taa wo to. Sunjoo i ye taa wo to. Ɲiŋ jeene kumoolu doroŋ. Bari m bataata jaŋ ne, m buka musoolu soto m be minnu jeene la jaŋ. Bataa, i ye a loŋ, a beggar has no choice. And i ko when the man is horny, no woman is ugly. Musoolu, kewolu be jaŋ miŋ na ko ka maaroo ke faŋo, a koleyaata i bulu baake. Jeenoo koleyaata i bulu baake. I buka musoo soto noo i be i la bataa bondi la daameŋ. Wolu ka bataa le fo i ka finke. Niŋ i finketa, musoo wo musu be internet, they don't have choice. Itolu ka i ka koona doroŋ. I ye taa i ye kabar kabar, haa, n lafita ka i futuu, i ye a futuu. Niŋ i taata, niŋ i niŋ a futuuta, ali ye laa, ali kafuta kiliŋ, ali kafuta fula, a la kuwo ye solve. Wo ka tara saayiŋ systémoolu bee murunta in a back position. Fasoolu yonfata saayiŋ i maŋ kontiŋ. Wo koolaa i ka a je cheating kuwolu ka naa, a ka lafi ka i bula, wo le ye musu jamaa soto. M batu ŋa ɲiŋ dulaa taa a ye tenkuŋ. Ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, niŋ n ka musoolu nooma baake, muŋ ne ka n puusu naŋ? Wo a tara a maŋ ke n na lafoo ti. Niŋ kewo meeta siiriŋ, a maŋ jeenoo ke, sanji kiliŋ fula, a fasoolu ka kontiŋ ne. Niŋ kewo musu kuwo be a la baake, a buka musu manage. Kewo niŋ musu kuwo ye a muta baake, musoo maŋ manage a ɲaatiliŋo la. So i ka a je le niŋ ali futuu, niŋ n taata ŋa laa kiliŋ fula saba, saayiŋ n fasita, n fasoolu murunta back to position o ɲiŋ to, normal position o ɲiŋ to. Bataa bota saayiŋ baloo kono. I ka a je ali ka muta cheating na. I maŋ a je ali ka muta cheating na. Ali ka muta wuliyaalu la. Ali ka muta dibi kuwolu la, ɲiŋ noo kuwolu la. Ali si a loŋ ko kewo le be wo ɲaa. Niŋ musu kuwo ye a muta baake, a ka tiliŋ. Niŋ kewo bataata musu kuwo la, a ka tiliŋ meke. Hani muŋ ne si ke a sa da, kumakaŋolu minnu ka naa tankaalu kono. I ka a moyi niŋ malaayikoolu ka a soso jee. I ka a moyi niŋ kumakaŋolu le ka naa komi niŋ a ka bo naŋ Ala yaa ka naa annabiyomoo yaa, wo ye a janjaŋ. Kumakaŋo ka naa le normal because muŋ ne bataa ɲiŋ ne be a kuluu kaŋ konoto. Ate le daa ka diyaa bee ti. A si kuma diimaalu fo i ye, a ye romantic. Jikoo la, a ye jari faŋo, a ye kodoo domandiŋ ke i ye, ka i saayindi. Niŋ a ye i futuu wo kaŋ, fo a taata a ye i maa kiliŋ fula saba. Woto a ye i kuu fankaasoo kono, fo saayiŋ kuwo ye a fasi. Wo taamu le i ka a je a be cheating na, i ka a je a ka telefonoolu lock. Niŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ musu jamaa be kumboo la, i ye a loŋ ne kati n ka miŋ fo, wo le ye a tinna n ka a loŋ nte mu Ala la annabiyomoo ti, i ye n kii naŋ. I keemaa kabiriŋ i ka futuu kuta ke, i niŋ a ka futuu, telefonoo a ka a lock le baŋ? A buka a lock. A ye telefonoo set le free. Saayiŋ a ye telefonoo lock, muŋ ne ye wo saabu? I ɲanta a loŋ na ko a bataata le. Kabiriŋ a la bataa konkoŋ tumoo miŋ na doroŋ, a ye telefonoo lock. Saayiŋ kewolu be wo le ɲaama. We are fucking wicked. Ali ali kuŋo fucking yele, ali ali siŋolu fucking soroŋ kewolu ye. Kewolu be wo le ɲaama. I ye musu jamaa nene wo le ɲaama, mais i la futuwolu maŋ naŋ kuŋ noo, i keemaa bataata naŋ ne. A buka maaroo ke. Kabiriŋ a ye i futuu rek a ye i soto opportunity. A ye i kuu fankaasoo kono fo kuwo ye a fasi. A ye telefonoolu soroŋ. I si taa a je la wuliyaalu niŋ cheating na bitiŋ bitiŋolu. Kewo niŋ a bataata, musoo maŋ manage. So ite be wo musoolu le kono, a maŋ i la manage de. Bari kabiriŋ a ye i je naŋ a pareeta, a naata i la manage. My sister, i manage-ta i keemaa ɲaatiliŋo la le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A ka lafi musoo miŋ type la, niŋ a category, wo nte ite ti de, because a horny-ta le, a bataata le fo labaŋo faŋo. A ye ite moo miŋ na fat fat a ye futuwo siti. Kabiriŋ a dunta a kono a pareeta tumoo miŋ na, a ye i kuu fo a baloo seneyaata. Muŋ ne i maŋ a je? A ye a soroŋ. A ye a soroŋ. Niŋ i keemaa ka musoo la ɲiiɲaa le je. Musoolu be loo la muntolu to, ite te loo la daameŋ to. Musoolu be loo la muntolu to, ite te loo la daameŋ to. I ɲanta a loŋ na ko i keemaa, a maŋ i la ɲiiɲaa je de, a bataata le. I ka moo doolu je ka musoolu futuu naŋ ka i bondi santoo to, wo fisiyaata le. Santoo to musoo faŋo fisiyaata domandiŋ. Wo niŋ kuluwo ka naa le, niŋ doolu taalu maŋ feteŋ kuu ke, niŋ a feteŋ ɲaa jawuta rek, i ka tiɲaa le. Wolu le ka ke santoo to musoolu ti niŋ i ye i samba naŋ baayi juloo kunto. Kee kanaŋolu ka a yolindi ka taa i ka a jeene. Because a maŋ koniŋ. I ka doo je faŋo ye a freestyle, kuma baa, moo miŋ be santoo to jaŋ, wo buka kuma diimaalu moyi. Kombo kewolu bi jee, i daalu be sosoriŋ kunoo la. I ye i daalu soso kunoo la fo a faata tep. Ite ye taa santoo musoo futuu i ye wo samba naŋ. Niŋ Ala, a maŋ ke a bee ti de, niŋ Ala meŋ maŋ taa beŋ. I be freestyle o doo je le, i be a landi la i la musoo ye, a nene maŋ miŋ moyi. I be a samba la, i be a jeene la. Wo keta moo jamaa le la. Because kombo kewo, wo daa ka faa kunoo la. Wo wuliyaa mu wo la cosaanoo le ti. I ye taa musoo bondi naŋ santoo to, i ye wo samba naŋ kombo. Niŋ Ala ye mantaa beŋ, musoo doolu mantaa beŋ ta wo le kono. Doolu maŋ mantaa beŋ. Kewo doolu maŋ mantaa beŋ. Walla futuwo woyi. Walla musoo ye a ke ready made le ti. Kamoto taaraŋ samatoo. A be wo le ɲaama. Ite kombo musoo, niŋ i bi taa futuu la santonkoo ye, i paree wo kamma. I kana taa jee ŋa i kuma kaŋo moyi kono, ŋa i kumboo kaŋo moyi jaŋ. I ye a moyi, i kumboo kaŋo kana a moyi de. I pareeta ka futuu santonkoo ye, taa i futuu jee. Niŋ i bi taa futuwo la, kana taa jee jeenoo kamma, woto kodoo. Niŋ i be futuu la, futuu lillahi Ala ye. Niŋ i be diŋolu ɲiniŋ na, diŋolu ɲiniŋ lillahi Ala ye. Kana diŋolu ɲiniŋ intérêt la. Kana futuu intérêt la. Niŋ ite mu kombonkoo le ti, moyi baŋ santonkoo le ti, i be futuu la kombo musoo ye, kombo kewo ye. Futuu kombo kewo ye. I ye i ɲaa loo i la futuwo kaŋ. Miŋ ye i samba naŋ jee, wo le mu futuwo ti. Family fula le ka futuu ɲoo ye, i baamaa niŋ kewo baamaa. I kana soŋ niŋ ɲiŋ futuwo banta, i baamaa ye i kuŋo jimi. I kana soŋ niŋ ɲiŋ futuwo banta, i baamaa ye a kuŋo jimi. I kana soŋ kewo baamaa ye a kuŋo wuli. Atolu le ka taa futuwo la, ali ali baamaa kaŋo jaŋayandi, ali ye a kuŋo wulindi. Futuwo doolu banta, doolu baamaa te i kuŋo wuli noo la because of maloo. Because muŋ na, i ye moo futuu, i ye a samba naŋ, feeyaa daajikoo be a la. A saliteeta futuwo kono fo labaŋo faŋo. A baamaa taata daa woo daa, a ka a too sunkaŋo le moyi dulaalu to le. Ko ɲiŋ diŋo niŋ i ye a futuu nimisoo. Ŋa ɲiŋ diŋo le futuu ŋa a samba naŋ jaŋ. A siwuta jaŋ jeenoo taamanseeroo le kamma. A siwuta jaŋ feeyaa daajikoo le kamma. Ŋa ɲiŋ diŋo murundi jaŋ, futuu sitiluŋo, m bee le benta futuu sitiluŋo la. I ye a loŋ faŋ ɲiŋ diŋo maŋ baraka. Wo le ka fo. Wo le ka fo. Musoolu be n kono jaŋ miŋ na ko i keemaalu be seendi kuwo to, i keemaa ye i muta miŋ na. Programoo be yelema kaŋ, a bi taa kaŋ karoo doo la. Ŋa taa bitaŋolu to. Atolu bitaŋolu. Ko ali la koridaalu kono, futuu buka baraka wo to. Because ali maŋ beteyaa. Musoo miŋ be futuuriŋ ali la koridaa kono jee to, ali be bundu hataloo miŋ ke kaŋ a la. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, niŋ a fintita a banta. Niŋ a si kuma noo a be kuma la, bari a te kuma la. A be Ala niŋ atolu le bula la, aniŋ ntolu minnu ka kuma, a la positionoo, fo niŋ ŋa a jusoo ɲabu. Because a ye a loŋ ne a dunta family miŋ kono, hani a jawoo a te soŋ na a ye duŋ wo family kono. Hakketu, ali maŋ beteyaa. I maŋ beteyaa. I baamaa ye diŋolu minnu bee wuluu, i kuuranta le, kiliŋ ne fisiyaata jee. Wo kiliŋo la fisiyaa jee, musoo miŋ ali be a bayi kaŋ wo futuwo kono, ali ye miŋ detendi wo futuwo ɲiŋ kono jee, wo le be a fo noo la baamaa diŋolu kono jumaa le fisiyaata. A bee buka tiɲaa, kiliŋ ka tara jee le miŋ fisiyaata. I ka doo je le a be a la futuu koridaa kono jaŋ na. Musoo be futuwo le la koridaa kono, a baamaa be daameŋ to. A dokoomaa woto a kotoomaa la musoo. A ka keloo package ka a kii naŋ jee to. Woto ka motoo taa ka naa naŋ jee to. Ka a fo ate ka naa wo koridaa le makatoo bayi. Woto ka naa ka tooɲaa fo wo futuu musoo ye jee to. Haa, a ye m baamaa le neŋ jaŋ. A maŋ i baamaa neŋ. Ali maŋ beteyaa le. Niŋ ali ye a nuŋo muta, ali ye a detendi jee, niŋ a ye kumoo doo fo, ali ka a ke nendiroo ti. Puru ka taa too tiɲaa saatee kono. Ali ye wo le ke jaŋ, ali ye a keemaa muta, ali ye a soso. Ka a too tiɲaa jee. Ka a too tiɲaa. Wo musoo ye feŋ feŋ duŋ wo koridaa kono, ali ɲaa tanoo. Ali ye wo le taa, ali taata sii saatee kono, ali ko ali dokoomaa a ka a mooriyaa le. Ali kotoomaa a ka a mooriyaa le. Wo mu faniyaa le ti. Futuwo le wo diyaa la. Ite miŋ be wandi futuwo kono jee to. Woto ite miŋ ye i la futuwo baŋ i naata. Woto ite miŋ ɲanta ka taa futuwo la koteke. Atolu minnu faŋo musoo ti jee, ali ka ali baariŋ kewo la musoo kocokoco tenteŋ. Niŋ ali taata ali la futuu buŋ kono, niŋ ali be ali keemaa mooriyaa kaŋ, ali ye lafi ŋa a fo ko noo ali keemaa le wo diyaa ali la. Woto ali si a fo ali taroo le wo dookuu. Niŋ ali keemaa ye feŋ feŋ dii atolu la, Ala ye a loŋ ko ali keemaa le wo dii atolu la. Ali si a fo ko n keemaa le ɲiŋ dii n na, bari a la moolu maŋ laa n na. Ite la situation, ite ka wo je le komiŋ ko noo, problème te wo to. Bari wandi moo miŋ be futuuriŋ ali la suwo kono, ali dokoomaa ye, woto ali kotoomaa ye, atolu ka a je ko ka atolu dokoomaa mooriyaa la, woto a ka ali kotoomaa mooriyaa la. Wo nteŋ haasidiyaa ti? I ye a je le haasidoo. N baariŋ musoo miŋ be futuwo la jee, aniŋ ite buroda miŋ ye a loŋ ko daali, i baariŋ musoo be, i la musoo be deteriŋ ali la koridaa kono, i baariŋ musoolu le ka a batandi, i baamaaɲoo le ka a batandi. I ye a je le haasidoo, kuu kiliŋ ne mu a la problemoo ti. A maŋ a duwaa i ye faa de. Haasidoo la problemoo mu muŋ ne ti, a ko i la positionoo ye wo faliŋ. Aduŋ n baariŋ musoo, atolu minnu be laariŋ wo futuu siifaalu kono, ali kana ali keemaa bula de, ali jee muta a ye bambaŋ. Haasidoo niŋ i lafita a faa la dak, positionoo miŋ a lafita i ye a faliŋ, kana jee faliŋ, loo jee. Wo le mu haasidoo la problemoo ti, a ko i ye positionoo ɲiŋ faliŋ. I baŋ far. I baŋ far. Bitaŋolu corrupta le, fo labaŋo bitaŋo doolu be jee, onkulolu le faŋolu ka involve. I ka onkuloo je le. A ka lafi baariŋ kewo ye a diŋo futuu. Musoo miŋ naata jee a ka a fo ko, haa, ɲiŋ miŋ naata naŋ jaŋ de, ɲiŋ mu wandi moolu le ti. Ɲinnu niŋ a kuntuta a maŋ tafi ke la futuwo le ko i ye taa i ye ntolu tu jaŋ. Bari baadiŋo nene buka taa, n baadiŋo futuu, nte diŋo futuu. I ka onkuloolu je, i ka i faŋolu barindiŋolu forcer pour que i diŋolu futuu. I ka a je, wo miŋ naata futuwo la jee, i ka wo ke saatee kononkoo ti. I ka wo ke saatee kononkoo ti. Saayiŋ i lafita muŋ ne la, i ko barindiŋo ɲiŋ, a ye feŋ feŋ dookuu, wo be danna le within the family, wo be danna family kono, wo te finti la. I ka lafi ka i soso pour i ye itolu diŋolu futuu, i baadiŋo futuu, i ye ɲiŋ doŋ reject because wo mu saatee kononkoo ti. I baamaa, a mu saatee kononkoo ti i faamaa ye. Kuwolu ɲanta dati la le kabiriŋ A. Muŋ ne ka kuwolu dati H woto P ka taa Q kaŋ? Kuwo niŋ a be start A le mu. Muŋ ne maŋ a dati naŋ itolu faamaalu woto i baamaaɲolu la? Oh, i jompita wolu la, ite miŋ mu barindiŋo ti, i ko ite ye itolu diŋolu futuu. I ka naa a fo i ko, haa, ɲiŋ doŋ mu saatee kononkoo, niŋ a kuntuta a maŋ tafi ɲinnu ka i la futuwolu le ko i ye n tu jaŋ. Haa, nte lafita le i ye ntolu taa futuu. Moo jamaa be jaŋ, i ye wo siifaalu le soto. Ɲiŋ baadiŋ futuwo, baadiŋ futuwo. I ka baadiŋ futuwo dundi le fo labaŋo ka ko wandi diŋo koro ka a bayi wo dulaa to ka lafi itolu taa dundi la jee. Futuwo doolu tiɲaata le, fo i ka musoo bayi ka a mooriyaa, ka itolu taa kuruntu ka a sindi wo dulaa to. Haa? Ɲiŋ nteŋ haasidiyaa ti? Ɲiŋ nteŋ ŋaniya sunkaŋo ti? Wo le ye a saabu Afrikaŋo. Nte duniyaa kote n be a fo la Ala ye n ke siifaa doo ti. Chinese o, woto ye n ke Lebanese o ti, Araaboolu jana, tubaaboolu. Duniyaa koteŋ. Ɲiŋ jamaani nte la moolu la daajikoo, nte buka proud noo ɲiŋ na. Ɲiŋ, n buka proud noo. Feŋ buka baraka. Tubaaboo niŋ i lafita a futuu la, i buka taa mooroolu yaa ka a fo a jiibee fo n na harijewo taata le. Bari moo fiŋo i be a futuu la rek, i ye buri mooriyaa la, a jiibee fo n na harijewo taata le. Wo le ye a saabu n ko i ka Afrique, alikiyaama moo fiŋolu be loo la kooma le. Wolu le be ke la last caller ti i be miŋ kiitindi la. Chinese o i be a dati la a la, woto i ye a dati tubaaboo la, woto i ye a dati Araaboo la. Moo fiŋo le be last la. Because Ala be a fo la ko, n ko ŋa a je le, n ko ŋa ali moyi duniyaa kono, ko atolu le taa mu duniyaa ti. Atolu le mu Ala ti. Atolu le duniyaa daa. Ko feŋ wo feŋ atolu ka a fo le, ali ye miŋ decide wo le be ke la. Moo fiŋo la kuwo a be a jiibee doroŋ, ɲiŋ nteŋ haasidiyaa ti? Niŋ moolu diyaa, i ye a loŋ moo fiŋolu alikiyaama, Ala be ɲinnu, ntolu le foloo keta moo foloo ti duniyaa kono jaŋ, nte maŋ laa wo nonsense fabrication o la waani. Haa, moo fiŋo le mu moo foloo ti duniyaa kono jaŋ. I si laa noo, wo mu itelu la belief ti, laa wo la. Nte Samba de, I don't give a fuck about that. I don't trust, n maŋ laa wo la. Scientist le ye wo le discover. Saayiŋ moo fiŋo faŋ, hani a tara ate le faŋ mu moo foloo ti duniyaa kono jaŋ. Fo n touch. A ye muŋ ne ke duniyaa ye? A ye muŋ ne ke Ala ye? A daajikoo faŋo jiibee. Hani nasaaraalu ye dankeneyaa miŋ soto, Ala jiki lata ntolu faŋo la kuwo la le. Fasaaroo le be ɲiŋ na, kuu wo kuu i ye a loŋ ntolu kooma le, niŋ n maŋ ɲoo tiɲaa n ka tara kooma le. A banta. Tubaaboolu minnu ye a loŋ ko Ala ye i so duniyaa la, kaafiroolu mu wolu ti. N buka taa mooroolu yaa ka a fo jiibee n na harijewo taata le. Hani a mu lasili fuuriŋ ne ti n niŋ a ka dimbaayaa le. Hani a mu muŋ ne ti n ka lafi n niŋ a ye dimbaayaa ka struggle. Bari ntolu ɲoŋ moo fiŋolu, n na moo fiŋ musoolu, n na moo fiŋ kewolu, haali ŋa taa mooroolu yaa. Baamaa le tikoolu la i saɲo to, yuku yuku ka duŋ moori kaari yaa, n diŋo be futuu kuwo le to. N lafita i ye jiibeeroo ke ɲoo fo a niŋ a taata le. Can you imagine? Fo a niŋ a taata le. Billahi, no. Somebody, somebody, no, nte buka proud noo ɲiŋ na. No, n buka proud noo ɲiŋ na. Ɲiŋ ne mu problème daa, moo fiŋolu le, saayiŋ, n sonta ko moo fiŋolu le duniyaa loo. N sonta. Bari saayiŋ moo fiŋo a ye muŋ ne ke? Muŋ ne be a bulu? A be muntoo le, a ka muŋ ne ke moolu ka buloo koso a ye? A ka muŋ ne ke fo moolu ka buloo koso a ye? Moo fiŋo niŋ a la problème, a niŋ a la Afrika problème, a maŋ wo baŋ noo. George Floyd, moolu ko ŋa duniyaa bee bisindi Black Lives Matter. Muŋ ne fintita wo to? Tous, n dammaŋolu ka ɲoo solidarity de, ŋa taa, ŋa siimaŋ ɲoo la, ŋa kontoŋ ɲoo la. N be wo fo la m maŋ faa, n na ɲiŋ Gambiyandiŋo, n ko n ka taa fo le ko Ukraine lives matter. Ntolu ye a konkoo bi jee, feŋolu daalu be seleriŋ. N ko n ka taa solidarity ke Ukraine. No. Somebody, i la moolu ye i loŋ ne. N ŋa n na moolu loŋ ne. Billaahi wallaahi tallaahi. So ɲiŋ bitaŋolu, musu jamaalu be bataariŋ ne. My brother, i la musoo, i niŋ i bitaŋo le bo, i la musoo, i niŋ i dookoomaalu niŋ i kotoomaalu le bo kuu kiliŋ. I kotoomaalu maŋ beteyaa, i dookoomaalu maŋ beteyaa. I la musoo, ite le ye a futuu. Taamanseeroo taa i baamaa la. Hani a tara i baamaa, i faamaa ɲolu ye a corrupt le. I faamaa ɲolu la moolu, wo niŋ ite la musoo la moolu maŋ ke baadiŋ kiliŋ ti. Muŋ na i baamaa, a ka a niŋ a faamaa la moolu taa, a ka wo taamanseeroo landi i koto, ka lafi ka dulaa doolu open, puru ite hakkiloo si i baamaa la kumakaŋo taa noo. Ka a fo ko nte faŋo ye n kele jaŋ ne. I faamaa la moolu, nte ŋa hadamadiŋolu loŋ ne. Saayiŋ niŋ a ko ite la musoo maŋ beteyaa, niŋ ite faamaa la moolu ko ite baamaa maŋ beteyaa duŋ? Bari nte maŋ wo tereŋ. Because i baamaa niŋ a ka a fo ko ite faamaa la moolu ka a fo le a maŋ beteyaa, wo be ite dimi la le. Bari i faamaa la moolu, niŋ wo niŋ i baamaa maŋ tara kuu kiliŋ, muŋ na i baamaa ka wo dandaŋ naŋ from centuries to century, ka naa ka wo dandaŋ naŋ ite ye. Ite la futuwo, wo ye muŋ ne soto niŋ i faamaa la moolu la futuwo, niŋ i baamaa la karoo la? I baamaa ka kafu ɲoo kaŋ, a niŋ i la sister ka kafu ɲoo kaŋ, ka i soso, futuwo buka baraka wo dulaa to. Futuwo doo, barankee doo bi jee le, futuwolu banta kiliŋ, fula, saba. A la sister le ye a baŋ, niŋ a baamaa ɲoŋ de ye a baŋ. Ali ka soŋ wo la. I ka soŋ wo la. I faŋo ye a loŋ kati i bota baa miŋ bala, i ye wo loŋ a maŋ beteyaa, it's very corrupted. I baamaa corrupta le. I la sister corrupta, i ye i baamaa daajikoo le soto. Wo be ke la noo ɲaadii le? I baamaa ye diŋolu minnu bee wuluu, wolu bee mu ate le daajikoo ti. I ka a fo le ko moo ye diŋolu wuluu, a fota jikoolu la. Bari i baamaa ka a diŋolu le wuluu, i baamaa mu miŋ ti a ka wolu le wuluu. I baamaa corrupta le, a ye diŋ corruptiŋolu wuluu, wo diŋ corruptiŋo feŋ buka i ye wo loŋ ne, my brother, why? Tooɲaa fo i la moolu ye. I niŋ i ye duŋ, wo le ye a saabu niŋ ŋa kewolu je a niŋ a la family dunta ɲoo la a la musoo la kuwo la. A maŋ ke musoo diyaa ti de. A bota family miŋ kono a ye wo le loŋ. A bota family corruptiŋo miŋ kono a ye wo le loŋ. Niŋ waati doolu maŋ ɲaa feta ɲiŋ family la kuwolu kamma, woto ŋa ɲaa wulindi ɲinnu kamma a te beteyaa la. Futuu te baraka la. Aniŋ niŋ i maŋ i ke kuu, i la family bee la futuwo janjaŋ na jaŋ ne. Hani musoo i maŋ lafi a la. Waati doolu i ka a loŋ ko ka tooɲaa, nte faŋo n na musoo la kuwo jiita n kono ɲaa wo ɲaa. Family faŋo i be part miŋ, jeemoo miŋ play kaŋ ɲiŋ musoo la karoo. I ye a loŋ a ka soto le. I la musoo faŋo, a la kuwo ka i dimi le, hani misaali fee, i maŋ lafi a la, i lafita a bula la. Bari family fanaŋ ka contribute ɲaa doolu ɲaa, a maŋ beteyaa. Niŋ i maŋ i ke kuu, Ala be keloo ke la ɲiŋ musoo la kuwo kamma le. A maŋ beteyaa, kana tawo moo la. Niŋ i maŋ lafi wandi musoo la, a seyindi. Wandi diŋo la, a seyindi. Niŋ musoo ye a la kuwo tiɲaa i kono baake, tooɲaa la i si a muta. Bari tiɲaaroo doo bi jee faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ mu hate le ti. Ali maŋ taa ka fucking futuu, ali be siiriŋ wo dulaa to. Futuu buka baraka wo to. Ali baariŋ kee la, ali kotoomaa la musoo. A ye paree ɲaa wo paree ɲaa ke, ali ye kamfaa wo kuwo la. Telephone kutoo soto, ali ye kamfaa wo kuwo la. A ye businessoo create, ali ye a la businessolu bee boyindi. Ka taa jee ka samatoolu fuwaa jee. Ali ye a la samatoolu bee tiiɲaŋ. Ali ye a la dendikoolu bee fara, dendikoo bee yele. Ali ye a la feŋolu bee use ka nonsenseolu ke. Ali maŋ malu wo la. Hani saayiŋ ali be siiriŋ wo dulaa to. Kewolu ye naa naŋ ka biti koɲoolu kaŋ, ka ali suuɲaatoo samba, ka ali dogi. Ali bi taa ali be kewolu waliŋ na koridaalu kono, ali be seele naŋ i baamaa be jee. Wo mu maloo le ti, ali fucking finti, ali ye taa ali ye futuu. Ali ye wandi diŋo bula wayi. Ali kana soŋ ŋa a fo ko ali baamaa ye a dogi naŋ ne. Wayi, naata dogi diŋolu wuluu, ali be siiriŋ, ali maŋ soŋ ka taa futuwo la, i ka ali samba, i ka taa ali dogi naŋ, ali ka muru naŋ ali baa dampaŋo koto. Wo be ke la noo ɲaadii le? Ali fucking finti, ali siibaa doo bi jee ka i baamaa le faa maloo la. Ali finti ali ye taa ali ye futuu. Haa, i ye a loŋ nte nene futuuta le. I ye i la futuwo baŋ, daajikoo miŋ ye a saabu i la futuwo banta, i ye wo loŋ ne. I ye wo futuwo ɲiŋ bula, i naata sii naŋ ali la koridaa kono koteke. Haa? Hani kabii feŋ te baraka la. I be daameŋ to, jee tiɲaata. Moo maŋ a loŋ muŋ ne ye jee tiɲaa. I seyita naŋ suwo kono, i musoo doo tara a be futuwo la dulaa to, wo fanaŋ be tiɲaa kuwo to. I ko hani kabii ŋa a je komiŋ ko ite le mu moo ti miŋ ka baluu. Futuu baŋ taarikoo be i kuntu. I naata koridaa doo kono, wandi musoo be jee. Hani wo bee pakar pakaroo be wo dulaa to. M be ali noko soŋo bee la de. Because i bota naŋ daameŋ to, tiɲaaroo le ye i bayi naŋ wo dulaa to. I be wandi dulaa to fanaŋ, i moo doo tara wo to fanaŋ, tiɲaaroo be jee to. M baari musoo, soŋo be i la. Futuwo niŋ a banta, hani a ye a tara i koyita le ko perikaanoo, i la kuwolu seneyaata le ko perikaanoo. I naata sii koridaa kono, i faamaa ye i wuluu daameŋ to. I ka a fo ko jaŋ mu n faasuu koridaa le ti. My sister, i ye jee ke podiumoo le ti. Kewolu be duŋ na le free. Woto i finti kewolu, because i maŋ tara juluu koto. I maŋ tara luwaa koto jee. Miŋ diyaata i ka wo le taamandi, miŋ bi jee i ka wo le je, i lafita miŋ je la i ka wo le je, moo wo moo i lafita a ye duŋ naŋ, wo le ka duŋ naŋ. So ite mu baa le ti miŋ te juloo daa to. Moolu naata i be futuwo la jee to. I ye i taa baŋ, i naata, wandi taa be jee, i be wo fanaŋ tiɲaa kuwo to. I kana a fo moo ye ko miŋ ko ɲiŋ musoo le maŋ normal. Ite le maŋ beteyaa. I baamaa ye a siifaa le wuluu. I baamaa mu miŋ ti a ye wo le wuluu. Because i baamaa ɲaa be a la le, ali be wandidiŋo kajafi kaŋ ɲiŋ futuu buŋ kono jee to. A be so enjoy kaŋ. So i niŋ i baamaa, i baamaa mu miŋ ti a ye wo le wuluu. A ye wo le wuluu, wo le a tinna a te kuma fo la, ali be wandidiŋo bundu hatali kaŋ jee. I niŋ i baamaa ka kafu ɲoo kaŋ ka taa mooriyaa la. Woto ite faŋo ka wuli ka taa mooriyaa la pour ka wo futuwo tiɲaa. I ye a je le musoo ka siyaa a wuluu koridaa kono, wo mu kasaaroo le ti. I toomandiyaa kiliŋ, niŋ i maŋ tara futuwo kono mu fula le ti, i siita futuwo le maŋ soŋ ka futuwo mu saba le ti, i ye kee kuwo loŋ ne. I ka finti le taa i ye a ke jee. Kewolu ka naa i ka a ke jee. I taata futuu buŋo miŋ kono nuŋ, a banta, i seyita naŋ, i ye a loŋ ne i be futuwo miŋ kono, i ye miŋ ke jee i ye wo loŋ ne. I ye i bayi naŋ miŋ kamma i ye wo loŋ ne. Niŋ i ye a je i maŋ a enjoy naŋ jee, kuu salteeriŋolu be i bala miŋ mu juloo ti, i ye miŋ fii a falinta, wo le be dendiŋ i kaŋo to. I niŋ wo le ka taa, i buka sii noo jee, i ka seyi naŋ. Daajikoo niŋ a sunkanta, i buka sii noo futuu dulaa, a ka tiɲaa le, i seyi naŋ. Musoo niŋ a bota futuu dulaa, a te wo ka noo le. Musoo niŋ a seyita, a te wo ka noo le. Musoo taata daa wo daa, n ka jikoo le soto ko ite le beteyaata, ɲiŋ koɲoo be ite, ŋa ite le cika, ŋa ite le je, n lafita ite le la, i ye a samba. Bari niŋ a seyita naŋ, daajika le be a la. Wo le ye a saabu niŋ musoo la futuwo banta a seyita naŋ, ali kana ɲapa a kaŋ baake de. Soŋo le be a la. Musoo meeta siiriŋ a lambata, soŋo le be a la. Muŋ na ite ye a tara jee? Musoo ka a la futuwo banta a seyita naŋ, a buka nonsense taa, wo mu suturalaŋo le ti, ali a kisikisi baake. Sakantuma ite la futuwo bayita, a taata sii koridaa doo kono. Ali ka wandi musoo bundu hatali jee, jee nte yaa ti, i kotoomaa la musoo. I fetenta koridaa miŋ kono, jee le mu a yaa ti. Ite fetenta koridaa miŋ kono, jee maŋ ke i yaa ti. I bi taa labaŋ na daameŋ, jee le mu i yaa ti. I baamaa bota naŋ koridaa miŋ kono, a naata i faamaa koto, jee le mu i baamaa yaa ti. I kotoomaa la musoo naata koridaa miŋ kono, i wuluuta daameŋ, jee le mu a yaa ti. Ite wuluuta koridaa miŋ kono, jee mu luwaasoo le ti. Ite ka taa koridaa miŋ kono, wo mu kewo ti miŋ ɲanta i futuu la, ko i baamaa, i faamaa ye a futuu ɲaameŋ. Wo le be jee. N be ɲiŋ ne fo la, ɲiŋ ne be kuyaa la i tuloo ye. I baamaa ye a samba koridaa miŋ kono, jee le mu a yaa ti. I kotoomaa ye musoo samba naŋ koridaa miŋ kono, jee le mu a yaa ti. I keemaa miŋ ɲanta i futuu la ka i samba, jee le mu i yaa ti. Doolu ye i la futuwolu baŋ, i seyita naŋ. Ka a domo ka i buu, a banta. Kamoo rek ka i buu, a banta. I ye taa kewolu kaŋ i ye a ɲori i ye jee. I ye muruŋ naŋ, doolu ye i kumandi, i ye taa Johnson to, tilibuloo, motoolu kono. I ye i samba dulaalu to. I kotoomaa la musoolu la feŋolu, i be wolu le duŋ na doroŋ. Ka i fuura, ka i duŋ, ka i donto kodoolu la. A banta, juloolu be i kaŋo to. Kewolu be a kii la naŋ Western Union, i be a receive la. Niŋ i naata homa, niŋ i naata holiday la Senegambia rek, i ka taa wo to, i te i suusaa jee suutoo, i ye sinandi. A banta. Wo doroŋ, ali taa ali fucking futuu, ali wandi futuwolu bula. Ali halakita baake. Wo le ye a saabu niŋ i ko musoo mu miŋ ti a ka wuluu, i baamaa ye a siifaa le wuluu. I bota musoo miŋ bala, aniŋ i bee net. Ali bee kiliŋ. Ali bee kiliŋ. Muŋ ne ye maa je? I baamaa ye diŋo miŋ wuluu, wo le keta fansuŋ koritewo ti, dabaroo. Feŋ buka baraka wo koridaa kono. Ali ye a kata by all means. Feŋ feŋ naata jaŋ mu Ala kuwo ti, a seneta, ali ye a bee tiɲaa. I baamaa mu korite wuluulaa le ti. Dabari wuluulaa le mu a ti. Futuu baŋo doroŋ. A ka n batandi baake. Ɲiŋ kuu siifaa ka n batandi baake, wo le ye a tinna n ko jii kambuwo, wo be foɲo la mansayaa le koto. Wuluuɲaalu barakata ɲoo ti le. Nduŋ diŋolu kuliyaata ɲoo ti le. Wo le mu tooɲaa, diŋolu kuliyaata ɲoo ti. Ali ka ɲiŋ musoo miŋ kele ka a bayi ɲiŋ koridaa kono, ko a naata muɲoo la, a ɲanta i muɲa la le. Haa, ɲiŋ musoo maŋ beteyaa. A kuliyaata ali ti le. Baamaa ye a loŋ ne ko kati, ɲiŋ musoo ye miŋ futuu, i ye a samba naŋ, a naata futuwo le tooyaa kamma. Bari nte faŋo miŋ ye diŋolu kuburu, ŋa i jurumankoto jaŋ, i maŋ soŋ ka taa futuwo la, i si a loŋ diŋolu kuliyaata ɲoo ti le. Diŋ kuluŋolu ka duŋ futuwo kono. Diŋ fuuriŋolu ka a la futuwolu tiɲaa, diŋ fuuriŋolu ka taa baamaa koto, diŋ fuuriŋolu ka baamaa kuburu, a baamaa ka a kuburu. I dammaŋolu ka ɲoo kuburu, i ka duŋ kulloo to ka wandi diŋo tiɲaa. Wo le ye a tinna diŋolu minnu kuliyaata ɲoo ti, aniŋ diŋolu minnu maŋ kuliyaa ɲoo ti, aniŋ diŋolu minnu feeyaata, ali i landi basikiloolu kaŋ. Haa, futuwo baŋ. I ye taa sii, i maŋ soŋ ka futuu wo kaŋ, i ye taa i sii. Ali halakita baake. Ali halakita baake. I la musoo fucking wutu ali la wo dulaa to, i ye taa luwasoo ɲini a ye. Niŋ i ye a noo, i ye tookuyaa. Family jawu baalu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko dali, wolu maŋ wandi diŋ mutoo noo. I maŋ wandi diŋ mutoo noo. Niŋ i faamaa maŋ i baamaa muta kuu, wo mu i faamaa la problème le ti. I kana wo naati wandi diŋo kaŋ wo koridaa kono maŋ. I diŋo, i wandi musoo, i kotoomaa la musoo, ali diŋo la musoo. Wo niŋ atolu la life maŋ ɲoo maa hani feŋ na. Ali diŋo la musoo bota baa doo le bala. Ali diŋo la musoo mu dindiŋo le ti, atolu le siyaata a ti. Ali diŋo la musoo mu jamaanoo doo le ti. I faamaa, niŋ i baamaa, i faamaa maŋ i baamaa treat kuu ke, wo mu itolu la haajoo le ti. Bari i lafita wo koo la ka wo juruma jaŋ. Wo be ke la noo ɲaadii, niŋ i ko i be diyaamu la ko, haa, i ye a loŋ musoo, nte ŋa musoo gara to, ntolu mu musoolu le ti, ntolu minnu ye a loŋ ko ntolu mu kotomaalu le ti, nte le ŋa i wuluu, i ɲanta ka duniyaa loŋ ne. I niŋ ntolu le bota family kiliŋ, ntolu le ka tooɲaa fo i jaŋ. I ye a loŋ musoo garawta le, musoo garawta le. Ok. So ali baamaa garawta le. Ali maŋ suturoo mee la i baamaa ye miŋ ke i faamaa la, i baamaa bitaŋolu, wolu ye i baamaa loŋ. Bari, so saayiŋ wo karoo, no, n baamaa mu moo kendoo le ti, ntelu baamaa mu moo kendoo le ti. Haa, bari ɲiŋ musoo miŋ naata futuu wala ntelu yaa, wo maŋ beteyaa. Musoo garawta baake. Fo ite baamaa munta ti kee musoo, wo be teema le. Wo mu musoo niŋ kewo le ti, i buka a loŋ ɲiŋ mu agenda siifaa le ti. Ɲiŋ haasidiyaa le ɲanta fucking tu la jee. Ali ali daa fucking bo wandi diŋo bala. Ali taa ali futuu. Ali ali la problemoo roŋ, ali wandi problemoo. Futuwo faŋo dammaa dammaa mu a fansuŋ stressoo le ti. Ali be moo kiliŋ be ali koto jee to, bo miŋ bota naŋ wandi koridaa kono. Ali ye a ke saatee kononkoo ti, anduŋ wo a tara a naata a la koridaa kono, a la futuwo le a ke a la koridaa ti. Bari ali ko hani a maŋ wuluu jaŋ. Ite miŋ wuluuta jee to, fo ite maŋ a loŋ ko i fucking taa nteŋ jee ti? I baamaa wuluuta koridaa miŋ kono, jee le mu a yaa ti. Niŋ a meŋ jee mu luwaasoo ti, pour niŋ futuwo tiɲaata rek, a ye taa i sii jee to, a ye luwaasoo taa domandiŋ. Niŋ a meeta kee wo kee bi naa futuu la, a ye a samba koteke. Fo ite maŋ a loŋ ko musoo wuluu koridaa mu a la luwaasi, wo mu luwaasoo le ti. Niŋ kee wo kee ye futuu, i niŋ a maŋ taa noo, a tiɲaata, i ka muruŋ baa tu i la wo koridaa ɲiŋ ne kono, i wuluuta daameŋ to. A maŋ ke i la koridaa ti de, wo mu luwaasoo le ti, because i be time diŋ ne spend la. Kewo doo fanaŋ ye naa i samba koteke. Capi siisewo. Ali kana a fo ali be moolu batandi jaŋ, bitaŋolu la jaŋ. Ite m baariŋ kewo, ŋa miŋ fo wo le be jee. I la musoo, i kana soŋ family ye i soso. Kana soŋ ka i la musoo je as a bad person. Family ka miŋ ke a la, i buka wo fo ite ye. Family ka miŋ ke a la, muŋ ne i buka wo fo i ye? I ka itolu faŋ dadaa, i ka i faŋ na side dadaa, i ka ate sink. Niŋ musoo kumata, i buka ate taa je. Niŋ family kumata, i ye wolu taa je. Fo family, itolu le ka tu booloo la, itolu buka wrong. I ye muŋ ne ke miŋ wrongta? I ye muŋ ne ke musoo le, musoo bundu hatali muntoo le? Bari i ka musoo bundu hatali miŋ na, i buka wo fo. I ka naa le, i ka bitiŋ bitiŋ ɲaamoolu kono, i ka naa ka ite soso pour que wo musoo bayi wo koridaa kono jee. Kana a bayi de. Wo musoo kana a bayi de, a muta jee de. A muta jee de. I niŋ family miŋ wuluuta, kuluubaloolu be jee le, tiɲaariŋolu be jee le. Family corruptriŋo bota wo le kono. Niŋ i maŋ i la musoo muta bulu fula, m maŋ i je. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Dee. Ali maŋ be Solomon taa beŋo la, siimaa, baa, jaata, kendeyaa, yiriwaa niŋ tankoo. M be kuu wo kuu to kundoo to bankee, Mansa Tallaa, ali maa Ala ye n deemaa. M be daŋ na le jaŋ, m be muru naŋ ne koteke, insha Allah. A be jee le, a kendemaalu ɲanta kuma la minnu la. Bari saayiŋ tenti m be a domaŋ domaŋ kaŋ ne, m be a push kaŋ daŋ kaŋ. A jamaa baa le be jee ɲanta diyaamu la miŋ na ɲiŋ society la kuwo la. Feŋ wo feŋ i ye a je m be a fo la, ka a fo ko haa, i ye a loŋ kana diyaamoo doo kandindi wo ɲaama. Because niŋ i be diyaamu kaŋ, i ye a loŋ family kuwo, parents doolu be, nte be diyaamu kaŋ daajikoo le fucking la. Niŋ moo wo moo ye a fucking daajikoo soto, i mu alifaa ti, I don't give a fuck about it. I daajikoo fucking faliŋ. Niŋ i mu baamaa le ti, i mu faamaa le ti, I don't give a fuck about it. I tiyo koyita, I don't fucking care. Kumakaŋo niŋ ŋa a bula niŋ a dunta foɲo kono, itolu ye a laa minnu kaŋ, wolu be a loŋ na ko kat, Samba Dee ka miŋ fo, a ka ɲiŋ ne daajikoo fo. Niŋ n kumata, niŋ i baamaa daajikoo le mu, I don't give a fuck about it. Niŋ n kumata i faamaa daajikoo le mu, I don't give a fuck about it. I ye i daajikoo fucking faliŋ. I ye a moyi le, i ye a fucking faliŋ. Anduŋ ite miŋ ye a loŋ ko daani, i ka a miira komiŋ ko n ka i la parentsolu le daajikoo fo tentiŋ. Niŋ bii, i la musoolu le ye wo daajika siifaa ke ite la duŋ. I la musoo baadiŋo le. I be muŋ ne je la nte la diyaamoo to? I be buloo kosi la n ye le. So I don't give a fuck whoever support me or you don't support me. Miŋ be keriŋ n ka wo le fo. Ali ali la musoolu fucking prevent about this corrupt family. Bitaŋo doolu bi jee maŋ soŋ ka taa, baari musoolu doolu maŋ soŋ ka taa ka futuu. They are fucking corrupted. They fucking go and marriage. I ye wandi musoolu muta wo koridaalu kono maŋ. I ka tara moo wo moo ye feŋ feŋ futuu i ye a samba suwo kono, hani wo ye paree rek, i ko haa, a ka i dookuu le. Hani i ye kodoo dii wo la rek, i ko haa, a ka i dookuu. Niŋ wo ye paree a ɲiiɲaata, a taata sii siloo kaŋ rek, i ko haa, paree baa buka ke ntolu la jaŋ baake. I ye taa wo la feŋolu fuu ka a duŋ ka a bee tiɲaa. Haa? Ka taa ka a donto kodoo la. Niŋ a ye business wo business create family kono doroŋ, i ye a tara i ye a donto kodi baa la, i ye a la businessolu bee boyindi. Wo le a tinna futuwo doolu kono business te create noo la wo to. Because of kewo la family le greedy ta man. Greediness man. Niŋ musoo businessoo create, ali ye ɲoo saabaŋ wo dulaa to. N donto kodoo la. I te soŋ na ka a joo. Anduŋ niŋ i be a joo la, bii dalasi 5, dalasi 10, 50 dalasi, 20 euro. I ye i faŋ ɲinandi wo la, more than 20 euro. I ye i faŋ ɲinandi the rest juloo la. Anduŋ bitaŋ musoo doolu bi jee, musoo doo bi jee a futuwo la jee. A ka mali le pour ka taa ka wo kodoo donto, ka taa wo kodoo kaniŋ. Doolu ka mali le pour ka a fo i bitaŋo le ko n joo. Doolu bi jee ka a fo le ko a tu jee faŋ, a tu jee. Ite fanaŋ a ko i ye a tu jee. Fo i ye a miira a diyaata i la, a maŋ diyaa de. Comme futuwo le ye a saabu rek, maloo rek a tu i ye jee doroŋ. Ali taa ali wandi juloolu fucking joo waayi. Ali a stop ka ali la musoolu la businessoo boyindi waayi. Ali a stop ka ali la musoolu la feŋ, ali kotomaalu woto, ali dookomaalu la musoolu la feŋolu duŋ waayi. Ka i la samatoolu duŋ waayi. Moo ka a la, ali ka moo la feŋolu taa, ali ka a faliŋ faliŋ, niŋ a fintita faŋo, moolu si taa a miira ka a ke ite le fuu. Waati ite le ka a fuu a la feŋolu. Niŋ i taata dulaa to, i ko, haa, ɲiŋ n na teeloo kaari le, ɲiŋ kara ɲiŋ, ɲiŋ samata kaari, ŋa a saŋ ɲiŋ ne la. Be pari niŋ musoo wo duŋ, niŋ i ye a je a siŋo to, i si a fo ko a ka ite le fuu samata, waati i ka futuu musoo la feŋolu duŋ taa, a la futuu faanoolu. Wo be ke la noo ɲaadii le? I ka ɲiŋ ne ke musoo corrupt, niŋ musoo maŋ lafi ka a niŋ moo ye ɲoo faliŋ a la feŋolu la, i ye a corrupt, i ye bora, i kotomaayaa, woto i dokomaayaa, i la ɲiŋ musoo maŋ beteyaa. Ɲiŋ ye kuma siifaa fo jaŋ, ɲiŋ ka family le neŋ. A buka family fucking neŋ. A maŋ a neŋ. Anduŋ ite n baariŋ kewo, niŋ i bi jaŋ ka a fo ko i la musoo ye i la family neŋ. Faniyaa le mu a ti. Itolu ka miŋ ke a la, i ye muŋ ne ke a la fo a fitiita? Niŋ a ye kumakaŋo fo rek, i ye wo tunkaŋ, i ye wo dadaa kuu ke, i ye wo landi, i ko a ka family le neŋ. I ka i baamaa soso wo kuwo la, puru i baamaa fanaŋ si kamfaa wo kuwo la, ka loo ɲiŋ kuwolu ɲaato, ka taa keloo la. N be daŋ na jaŋ, n be muru la naŋ, topikoo doo bi jee, n be wo fanaŋ samba la naŋ. Wo niŋ n be diyaamu, n te ɲaa kalaŋ kalaŋ na de. N be miŋ fo la. Ali abaraka baake, n be daŋ na la jaŋ fo waati doo. Peace. Thank you.